Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи, Мухьаммад. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, Адам. Фу деш ва, Мухьаммад, фу да керта? Да, хӀама дац, алхьамдулиллахӀ, Далла бу хасам, керта хӀама дац, зе дац, Даьла гӀерта. Шуга фуд, фу деш ва? АлхьамдулиллахӀ, дика да, Даьла гӀерта царна. ИншааллахӀ, вай вежарашта, вай гӀалгӀашта, гӀалгӀай бусалба вежарашта, дӀахо болаш бола бусалба вежарашта хьогара кӀезига масал хургдолаш, Ӏа хьайна ховш долча хӀамах, Ӏа хьайна долаш дола Ӏилманах кӀезига пайда боаккхаргболаш вежарашта дӀа-хьа йистхургда вай, иншааллахӀ. Хьона АллахӀ раьза хилва, раьза хилва, къамаьл де решить дера, иншааллахӀ, пайда хургба укхунах бусалба наха. Хьо дукхача хӀаман тӀа аьттув баьнна, хьинар долаш саг ва, машааллахӀ. Из бахьан долаш хьогара пайда эца беза аьнна хет сона. Лоацца вай иштта, лоацца хьо маца ваьв хьо, мичахьа хьалкхийнав хьо, кӀезига хьай детствох лаьца, кӀезига более зӀамига волча хана, кӀезига цу ши-кхо дош лоацца оале. ДӀаволалахь, цхьацца де вступлениех цхьацца поправка аьлча, цхьацца хӀама дар аз. Ер раьза хилар со укхун интервью яла, ер цхьацца шун проектах, оаш ери-ери иштта болх бе доахк тхо, ери-ери де доахк тхо аьнна оаш аьлар, аьнначул тӀехьагӀа со раьза хилар цу проекта, интервью яла раьза хилар бахьан да. Сайга цхьа пайда балар сатувсаш, пайда баьлча сона цох йоалхаргйолга ховш волаш, эггара керттера дар дар, вай ГӀалгӀай мехка дукха кагий нах ба, болх бац яхаш багӀаш ба, хьаде хӀама дац, хала да, рабочий моттигаш яц, кийча йолаш моттиг яц, тахан хьо водашехьа, мишта оал цунах, на самую вершину хьалтӀаваьккха хьаотта моттиг яц, из мо моттигаш яц, из кӀамбагӀда саго кӀезига къа а хьийгача, бала ма безача, Даьла болх дӀатӀабулча, пайда хьахул, хӀана аьлча рузкъа Ӏа кӀезига бахьан хӀама денгехь, Дала хьона дийгӀа долаш рузкъа хьалу хьона. Из бахьан проектах укх юкъе дакъа лаца раьза хилар эггара керттера бахьан из да, вай гӀалгӀай, къаьстта ГӀалгӀай мехкара наха пайда цох хьабалар сатувсаш. Сам со сай Экажкъонгий-Юртара ва, Аьлдане да тхо, кхоарта лоархӀаш да. Со тха воккхача сага цӀихеза саг ва, Даьла къинхетамца, воккхача сага санна дика хила са вӀаштӀехьадаьлча, кхоачам баь хет со дунен тӀа, Увайсов Мухьаммад, Увайсов Мухьаммада ве воӀ ва со, Экажкъонгий-Юртара, со аз йоаккхаш йола, дукха мел йола Экажкъонгий-Юрта яьккха ва со, цу Экажкъонгий-Юрта школе иха ва со, тӀаккха цхьа кхо шу с третьего по пятый класс со Минводе деша ваьгӀа ва, цига деша вагӀара боккха пайда баьлар сона, цига деша дӀавахалехь школе дика дукха тӀехкхуш вар со дешара. ТӀаккха Минводе деша вагӀа цхьацца гӀазкхий шоай кӀезига программа хӀама атта хиларах цар, и гӀазкхий цу юкъе хиларах цхьа бахьан пайда хилар сона цох. Цул тӀехьагӀа юха цӀавера со, цигара дийшар, дехар тха, тхо деша даьгӀа, интернат яр из, цигара, в общем, из цигара дийшар дехар тха, цӀа а вена, юха сай ваьгӀача школе, юха первый школе из, хӀанз Мадина Сулумбековна я цига директор йолаш. Из цу хана со деша юхавенача хана Косоев Ахьмад, Ахмед Туганович вар цига директор. ТӀаккха из Мадина Сулумбековна са классни хиннай, кхы дукха хьоахабеш вар, дукха учителаш ба цу, бакъдар аьлча, хӀана, хьона хьийха болаш бола, сайга пайда хьабаьнна хилча цар массахана баркал ала лув сога. Иштта 11 класс, 10 класс яьккхача экстерном экзамен енна, деша эттар со, деша оттар, иштта новкъостал дир сона тха гаргарча наха, къаьстта са наьна-воша. Хьа мел ха яьннай, ахьа валлахӀи, наха кхетаде. 30 шу даьннад хӀанз. 30 шу даьннад хьа, машааллахӀ. Хьо деша вагӀача хана именно ишколе мел яр, Ӏа дукха баркал ала лу аьнна. Из хӀанз Ӏа фу яхар хов сона, хӀана аьлча, со деша вагӀача хана, школе вагӀача хана, цхьа белгал болаш хул цхьабола учителаш, цхьа белгал дика болаш хул, цхьа белгал, цхьа хьакхашта болаш хул ученикаш царна. Иштта цхьа хьона, иштта цхьа дика хьона, цхьа дика де, гӀо де хьона дагайоагӀаш учитель яле, учитель вале, цхьа геттара цунна баркал ала луш хулий, естественно, массанеца гӀо де, массанеца пайда баь бий хьона школе. Иштта цхьа белгал учитель вале, учитель яле, йий хьа цхьа баркал ала луш, ХӀанз уже боккха хургба уж, хургба уж берригаш. Амин, амин. Да, эггара дукха ба уж, берригаш бийца гӀоргвац, къаьстта хӀанз из йиъ-пхиъ хьоахайергья аз, Даьла дале. Дика берригаш хиннаб цу санна къаьстта, дукха са нана бахьан долаш хиннаб, Ӏоухаш, иштта хьожаш, доал деш, тхога хьехархоша гӀар-менга хӀама ца оалаш, цхьа иштта цхьа къонах саг санна, саг я тха нана хӀанз а, иштта ха яьнна яле, Людмила Шарпудина яхаш я, цо геометри, алгебра хьехар тхона. Да, къаьстта цо массахана внимани йора сона, классе кӀезига дика дийшадац аз ишколе, деша ма дезар, деша дезачунга хьежача. Ну, цу болчарна юкъе цхьа бахьан со хиларах, цхьа внимани хӀама йора тӀаккха, Мадина Сулумбековна я хӀанз директор йолаш йола. Ер Людмила Шарпудина хьоахайир аз, так, Зейнаб Салангериевна яр, цо истори хьехар тхона, тӀаккха цхьан юкъа тха классни хилар из, дукха ха йицъе. Тхай гаргара саг, Молтхан я, иштта дика, дукха учителаш ба-кх царна, къаьстта баркал ала ловра сона, хӀана аьлча, цар са нанас соца хьегаш долаш дола къа хьийгад цар соца царна. Тха мел бола тхо деша багӀачарца хьийгад къа, Даьла раьза хилва царна. Дала маьл язбергба царна, Дала боккхий бергба уж, Дала мукъ лой. Амин, амин. Школе аттестата тӀа масса пятёрка яр хьа? Да, аттестата тӀа соца хьехархой дика хиларах дукха яр са, бакъдар аьлча. Но соответствовать деш яр са знанешта. Эхь хеташ яц аз, скромность йолаш яц аз. Амма бакъда пятёркаш дукха яр, дукха тройкаш хила езаш яр цу тӀа, хӀаьта дукха яр пятёркаш. Машалла, машалла. Обычно гӀалгӀай эздел дика зӀамсага хулаш вопрос я-кх из, хьо деша висте волча хана вайцига. Массанена, сона цхьацца метташка иштта гӀулакхаш даьсса моттигаш яр тӀа. Из вперёд забега, иштта дӀахьал даьнна, машин, фу машине хьогаш яр, Ӏа лела хьо тӀавагӀаш фу машине, а сен духьа хет аьлча, хьалха вай даьша зӀамсаг, именно зӀамсаг говра тӀа вагӀаш хилча, уже как бы по-другому хиннай цунца отношение. Ну, то есть говр лелаеш, из говр кхоабаш, то есть из цунга хьожа-хьожаш, дукха къахьега дезаш хӀама хилара, то есть конкретно кхыча тайпара хиннай цунга отношение, чем говр йоацаш вола зӀамсаг санна. ТӀаккха из хьа фу машине хьа данный момент, фу мах болаш машине хьогара? Да, хӀанз цхьа Chevrolet Aveo, цхьа эконом-вариант машина я сога. Цхьа 350 мах ба-кх цхьа гӀадара. Ну, из чисто болх дӀа-хьа уж лелаш. Ну, кхийттар со. Ну, цхьацца базар еш вола, базара волаш вола сага хов ший основной капитал из базара латта езар кхувс сага. Тахан аз лоацца йоах, кхоана хала хургда, тӀаккха тахан дика машина тхайна хьо дӀавахача базаре вӀаштӀехьадаллалца, цхьа ахча базара массахана тоъаш хилац. Иштта хӀама да-кх цу хӀаман тӀа. Да, нана, йиша, воша, иштта дезал, иштта коротко Ӏайха хулий иштта, ха со подробно ца валаре. Да, нана, даь-нана болаш ба са, Даьла гӀайрца, так, йиъ йиша, ши воша ва са, тӀа нин-нана, наьна-да, Дала гешт долда цох, венна кхо-диъ шу, диъ шу, иштта ха хургья. Уж болаш бар са. Ший ма дарра аьлча, эггара хьона дукха беза бола, хьона дукха эша бола нах дийна ба са хӀанз, Даьла гӀайрца, цу гӀулакха Дала беркат даьд тхона. Йижарий, вежарий, йижарий берригаш дӀанийсбенна, маьре баха, иштта бахаш ба, зӀамагӀа ши воша саг йоалаеш ва. Иштта Даьла гӀайрца дахаш да-кх тхо. Иншаллах. Дезал фу да, 2014 иштта саг йоалаяьй аз, кхо дезалхо ва са, уж эггара воккхачун пхи шу доал, эггара зӀамагӀчун ши шу доал. Ши кӀаьнк ва хьа? Ши кӀаьнк, цхьа йиӀиг да са. Машалла, машалла. ХӀанз данный момент, коротко, двумя словами оале цох, фу деш ва хьо? Со хӀанз балха ва, Икарский ФОКе тренер балха ва со, 31 марта хьадаллалца, диъ шера, пхе шера цига замдиректора по учебно-воспитательной части балха хиннав со цига. ТӀаккха сай цхьацца сай базар хилара, цхьацца сай кхыболаш бола, кхыйола метте балха хилара, цигара цу должности дӀавала веза со, тренер Ӏер со цига. По ММА хьехаш ва со цига. ХӀанз данный момент карантина да тхо, цул тӀехьагӀа дукха ха йоацаш, да, тха даь-вешийца цхьана цхьа тика хьайийллай оаха стройматериалаш йохкаш. Хоза мара оалий цо дукха. И компани болх беш ва со, «Аль-Барака» яхаш, отдел безопасности заведовать деш ва со цу чу, и непосредственно, ну, цар сотрудник ва-кх со, лоацца аьлча, цига болх беш ва кхо шу даьннад, е цхьа бутт баьлча, кхо шу ха я-кх со цига болх беш ва. Цу «Аль-Барака» компани. Цу «Аль-Барака» компанес болх бу, в рассрочку по нормам ислама товараш тела цар. Болх моттиг я-кх са. Машаллах. Эггара хьалха цу спортаца Ӏайха цӀерчо хьа достиженешка, хьа спорте йолча достиженешка дӀатӀауллаяь, маца чам хиннаб хьа конкретно, мишта аьлча, цхьавола зӀамсаг хул, спорте заниматься де волавелча хана, лаьрххӀа чемпион хургва со аьнна дӀаволалуш, цхьа цель йолаш. Цхьавола зӀамсаг хул, прям с детства вар, зӀамига бер долча хана цхьа футбол лувцаш, цхьа привычка йолаш, цхьа цӀий лата хул цхьавола саг, с детства кхы дукха цу чемпионата уйла ца еш хул цхьавола саг. Мишта дӀанийсвеннав хьо, мишта дӀатӀавахав хьо? Эггара хьалха хьо волавелча хана цхьа цель йолаш волавеннав хьо, е иштта цхьа как занятие волавеннав хьо цу? Со ялхлагӀа, ворхӀлагӀа классе вахача хана со дешаш вагӀар Сакала Хьамзат яхаш кӀаьнк. ТӀаккха из дзюдо ухаш вар из, Акталиев Саид яхаш, цу аз болх баь яхаш ФОКе директор хилар из. Акталиев Саид волча ухаш вар из, дзюдо хьехаш, дзюдо лата Ӏомадеш ухаш вар из цига. ТӀаккха цхьан дийнахьа цо яхар сога, иштта воагӀаргвар хьо, хӀанз мишта дӀадоладаьр дагадоагӀац, иштта воагӀаргвар хьо. Цо аьнна, из ва-кх со эггара хьалха зале со дӀачугар, спорта хӀамаца со эггара хьалха дӀатехар дий спорта, Сакала Хьамзат ва. Сакала Хьамзат хӀанз ше леташ ва из, боец волаш ва из, ММА, ACA, ACA юхаз, ну, ACB лита, иштта хьалха M1 челлендж яр из, дорога в M1 лита, иштта саг ва Хьамзат. ТӀаккха цо эггара хьалха цига вугар со. Цул тӀехьагӀа цхьа шин бетта дзюдо ухаш, Саид волча дзюдо ухаш, ден борьбу ухар тхо, Камрзой Мухьмад волча, Коазой Исраил волча ден борьбу дӀаухаш цига, цу дзюдох къаьстта чам латабар сона, хӀана аьлча цхьа ши бутт балахьа, цӀихеза болаш бола, цу хана болаш бола хӀанз ЮФО призёр ваьнна, цу хана ЮФО яр хьахетарах, СКФО яцар, ЮФО яр цу хана, ЮФО призёр ваьнна, дзюдоист геттара чӀоагӀа лакха лоархӀаш вар вай цига. ТӀаккха сай возраста, сай веса ден борьбу дӀавахача соревнованешка, хӀанз иштта результат деш, эшаш берш цхьа моттиг нийслора са нагахь. ТӀаккха цул тӀехьагӀа хӀанз Халмурзаев Хьасан, Хьусен, царца сборашка хилар со, ши спорт сакъердалуш хӀама я, цхьана варах къа чӀоагӀа хьега дезий. ТӀаккха тха тренер хинна Саида, балхара дзюдо тренерски болх битар цо. ТӀаккха тхо а дисар. Цул тӀехьагӀа кӀезига ха ялалехьа, кӀезига ха маьнга хьай иштта вольный борьба ухаргдар вай аьнна, со дзюдо ухаш вар, Назране дзюдо дӀаухаш вар со, Коазой Исраил волча. Цигача цу хана дӀаволалуш вар Хамхой ИсмаӀал ва хӀанз, масала, Питере вар из, хӀанзалца хӀанз мичахьа кхаьчав хац сона, Питере вар из, чемпионат России яьккхар цо по дзюдо. ТӀаккха уж мо, Халмурзаев Хьасан, Хьусен, вай цига хӀанз цӀихеза болаш бола берригаш Ӏарбий хамхош дӀаболалуш бар цу хана. Царца иштта юкъе, иштта царца тренировка еш, иштта цул дукха дикагӀа бар цу хана, хӀана аьлча укхо дукха ха яьннар иштта, тӀаккха Назране массахана тхо ден борьба дикагӀа Ӏомадала ухаш ма дий тхо, цигача ухаш, латаш, лелаш бар иштта тӀаккха. КӀезига ха яьлча аз, кӀезига ха мел йоалла аз йитар дзюдо. Цул тӀехьагӀа Хьамзат иштта барт баь, тӀаккха Хьамзат школе мишта дар, аз 10 отжимани цо 11 йора, цо 11 еш, 12 хьожар, массахана со эшаш хьожаш Хьамзат вар, Хьамзат эшаш со вар, тӀаккха Хьамзат шийга со иштта аьрда кӀаьнк вар школе волаш, иштта аьрда я со иштта, хӀама Ӏехьа доацаш оалий цо цар, в хорошем смысле. Иштта вар со массахана котвоалаш, иштта вар-кх массахана тӀаккха. Цхьан цига борьба дахар тхо. КӀезига-дукха борьба Ӏехар со, со цӀаккха Ӏер Хьамзат ший дӀахо борьба леташ, цхьацца моттиг яр. Цул тӀехьагӀа со 10 яьккха ваьлла, со деша вахар. Экстерном экзамен хӀама енна, Москве, аз ма аллара, иштта гаргарча наха, наьна-вошас новкъостал даь, цига деша этта. Цу хана ЕГЭ хӀамаш яцар, деша отташ кӀезига хьа связь хӀама ца хилча, кӀезига низ вӀаштӀехьадалацар-кх хьа, цхьан саго хьога ца аьлча, е цхьа хьа вовзаш саг ца хилча, деша отта чӀоагӀа хала дар цу хана. ТӀаккха ший воӀ вар цун цига деша вагӀаш, Илез яхаш. Вар из, Дала гешт долда цох, хӀанз вайца вац из, авари я валар из, цо деша ваха, цхьа шу ха яьккхар оаха деша дагӀаш цхьана. ТӀаккха дукхагӀа, хӀанз первый курс со деша вагӀаш, дукхагӀа сона никъ балар дий, спорте боацаш, ше цу университете харц ца вала, деша дагӀа везарга. Мишта оал цох, хороший пример хьахьокхаш вар, но нийса фу де деза хьаоалар со. Ше иштта университете, иштта цхьацца ший связь хӀама хилара, деша дӀаухаш цхьа иштта дукха къахьегасар со. Но сога нийса мишта де деза хьаоалар со, жийзой, тӀаккха деша дӀаухар со, деша дӀаухар, лекцеш язъюр аз, иштта болх моттиг яр. ТӀаккха дукха первый курс со харц ца боацаш, цхьа дукха гӀалгӀай цига Ӏобахача, харц боал, харц наькъа тӀа боал, цхьацца клубашка ух, е цхьа кхетац везачо дӀакхийта, цхьа кегар бий, телефон яьккхий, е цхьаннахьа латий клубе, дукха клубе латар да, телефон яьккхар цу клубе да. ТӀаккха цхьацца сакъердаш дола хӀама тӀехьаваьле, е чувола, е деша дӀаваккха. В лучшем случае деша дӀаваьккхе, цӀавоалаву хьа дас-нанас, кхы дӀа хӀама доацандаь. Е таро йолча ахча дӀачудехкаш, цхьа хӀама хургдар яхаш, дезалхо дӀалелву. Цу хӀамах хьакъ вензар со, Даьла гӀертахьа, дукхагӀа из илез хиларах дий сона юхе. ХӀана аьлча, шу шу даьнна цига кӀал во, со Ӏоваха, керта Ӏоваха ва, со мел дола хӀама чакхваьнна илез ше ва, со дӀанийсволаш со первый шера. ТӀаккха первый шера дика деша хьожар со, хьагӀаттарахьа цхьа лекци пропустить даь яц, цхьа студенташ бай деша бар, цес бу, дӀа ца язъеш цхьа лекци йита яц. Цхьа пара хьагӀаттарахьа, 10 пара за целый год бита бацар аз. ТӀаккха первый семестр дӀа а яьнна, цӀа а вена, ха а яьккха со юхавоагӀаш второй семестра, Лохе Мусай Ахьмад аьнна массанена цӀи хеза ва из. Иштта тренировка йийцаш ваьнна хезача, футбол уза ӀокӀалваьнна саг ва со, цхьа спортивни форма хӀама тӀайийха. Иштта тренировка маьнга дӀачувена зале Ӏохайна ваьгӀар со, иштта лаьттар со цхьан ах сахьата. Юха иштта хьатӀа хӀама вац со, тренировка хьанеза, эхь хеташ латташ ва со дӀатӀавала, хоза ца хеташ. ТӀаккха дӀайкъе ваха иштта тренировке вувлар со. ТӀаккха тренировка еш, еш, и со дзюдо иха, цхьа ши приём, бедро е, и на подхват хьона чуваьлча, переворот, боковой переворот дика вӀаштӀехьа йоалар со массанена. ТӀаккха впоследствии аз зӀамига волча Ӏомаеш ши приём, цу латашка массанена юар аз, къаьстта шин приём санна аьттув боалар са къаьстта дий. Цул тӀехьагӀа тренировка еш, еш, цхьа бутт, ши бутт, кхо бутт баьлар, мае цхьа соревнованеш яр. Цу соревнованешка мишта да, саггал ваха ва со цига. Деша вагӀаш, на первом месте дешар долаш, цхьа нигат долаш лелаш саг ва со, тӀаккха со деша мо, со цу соревнованешка вахаргахьа, цхьа лата, колхоз дӀачуйитта, хьачуйитта, дӀатийта, хьатийта. Короче, первый ваьлар со, лоаца аьлча. ТӀаккха чувера со, тӀаккха са наьна-йиша йоах, илез йоахар сога. Э, йоах, ай цига со а вехаргвар йоахар. Хьо цига первый ваьле, со первый вала везар из йоахар со иштта. Цхьа моттиг нийсъенна, юхера тӀехьа. Цу шера цӀавера со, со цӀагӀа ах кадаьккха, со юхавоагӀача, спорте со къахьегаш волаш, кхийттар со цогӀа, сай спортсмен хила йиш йолга, хила аьттув болга, хӀана аьлча, Имагов Ӏадлан яхаш хӀанз дер дунен цӀихеза саг ва из, UFC элита. Из вар тхо массанена пример ва, цхьа оамал хоза йолаш, наха чугӀерташ воацаш, леташ воацаш, университете ший дешар веце, ший мац хьава веза ховш, ший мац чуваха веза ховш, цхьа иштта пример вар тхона Имагов Ӏадлан. ТӀаккха Мусаев Ахьмад яхаш тренер, цо ший массанена арахьа ваьха вале, цхьа вайнах хӀама дий, ший нохчий ва из, но вайнах хӀама чӀоагӀа доаллаш, цхьа иштта тхога леладе воаллаш, цхьа иштта компани лоаца аьлча дика яр са. Дукха гӀалгӀай бар, дукха нохчий бар тхоца, царна берригаш барт болаш дахар тхо, доахал вар тхо барт болаш. Цхьа кӀезига вале, цхьа 300 саг вар цу университете деша вагӀаш. Цхьа наггахьа, иштта, цхьа цатоам боалар, а дӀахо дукха барт болаш, дукха хӀаман тхайна оагӀув лоацаш, иштта моттиг вӀаштӀехьайоалар тхо, цу нохчашца, тхо деша багӀаш бола гӀалгӀай, нохчий тхайла. ТӀаккха ха мел йоалла кхийттар со цох, сиска лаьхка йиш йолга цох, сайна професси цох е йиш йолга. Не то чтобы хӀама цхьа слава яккха, цига хаза дӀаваха йиш йолга, сайна цох сиска е йиш йолга. Кхийтта, кхийтта, цхьацца уже профессиональный подход яр аз. Сай хана Ӏовужар со, хана хьагӀаттар со. Тренировка, масала, цхьаннахьа вийха вий со, чай мала вийха вале, е цхьан саггал цхьаннахьа, масала, коньки шарх дийхад тхо, шо бийца конёк шарх дийха дале, из гӀулакх тӀа чувоагӀар со тренировка, иштта дисциплинировать вар аз сай. ТӀаккха, в общем, со спорто сай дисциплинировать вар со цо, за счёт того, что укхаза порядок хилара, кхы мел дола хӀамана порядок хилийта хьожар хьо. Оамал ма йий из, декъа оамал тӀаккха. Ха мел йоалла, тӀаккха цхьа шу, ши шу даьлар аз къахьегаш. И дика толам боккха луцар сона. Цхьа метте, иштта, цхьа Результат даьд-кх аз аьнна оал дола моттиге результат делсар сона. ТӀаккха, ну, сона ховр, керттера фуд, къахьегар да. Къахьег, къахьег, рано или поздно сай выстрел дергдолга ховш къахьегаш вар со. ЭгӀар тӀехьа по молодёжке чемпионат России отобраться даьр аз, отобраться даьчул тӀехьагӀа цига пятый ваьлар со. ТӀаккха цу хана сона доккха результат дар из. И за выход в финал Камил Гаджиев яхаш хӀанз Fight Night лелае цу хана главный тренер вар из сборной Москвы по боевому самбо, и дукхагӀа финансовую часть отвечать деш вар, то есть организатор вар из, оргтренер оалий цох. Сбор йора цо тхона, дӀа а дугар тхо цо, хьа а доагӀар тхо цо. ТӀаккха цига цо приметить ваьвар со, что именно боевой самбо дукхагӀа, именно боевой самбо дукхагӀа аьттув боагӀар са. ТӀаккха Кубок мира выставить ваьр со цо. Выставить мишта ваьр, шоай болаш бола цхьацца связь хӀама хилара, дӀаюкъевелар со цо, пятый со валара, ди молодёжка да. Цигача ийшар со, тӀаккха ийшачул тӀехьагӀа цхьа дог иккха хӀама хиланзар сона, керттера дар. Спортсмена из чӀоагӀа важный момент я из, дог ца эккхар ди, мел дола хӀаман из. Не то что спортсмена, из хьо деша вагӀе, хьо базар еза вале, дог ца эккхар ди, ше дог ца эккхар, мел дола хӀаман цхьа решающий критерий я из. Ам бакъда саго, фу де деза, ше цхьа базар цо лелае, тренировка еш вале, подход хувца еза цо, значит, Ӏа цхьа хӀама харцахьа ду Ӏа. Ӏа хайна уйла е, харцдар фуд хьажа, нийсдар фуд хьажа, моттиг я саго даккха. Сай тренировочный процесса кӀезига тренерца цхьана цхьа дагадоалаш, укхаза водаш, дехьа водаш, сехьа водаш, кхычахьа тхоай зале ца еш, кхычахьа тренировка да хьожар со, дукхагӀа опыт ди, обмен опытом оалий цо, уж моттиг хургйолаш. ТӀаккха тӀехьа взрослый России цига латта дика отобраться даьр аз на Кубок мира. Цига взрослый России мастер спорта выполнить даьр аз, тӀаккха Кубок мира второй ваьлар со, цул тӀехьагӀа по панкратиону дика толам баьккхар аз, результат даьр аз, Fight Night цхьана турнира латар со. Иштта, в общем, лоаца аьлча, цох сискал лаьккхаш волга хиларга, цох сай професси еш волга кхийтта-кхийтта иштта болх моттиг йора аз. И къахьегар аз, дешар на второй план даьккхар аз, университете преподавателаш дар объяснить денге хьай иштта спортсмен ва со, из да сай толам баьккхаб аз аьлча, интернете Ӏочубаьнна е медаль хӀама дӀахьекха моттиг хилча цар навстречу боагӀа да. Цхьабараш хулар, ери-ери тема Ӏомаца ӀотӀаоттаргьяц оаха. Цига къахьега дезаш хулар цхьайолчарна. В общем-то, спортагӀа основной решающий вклад хӀанз цу Мусаев Ахьмада яьй сона, тха тренер ва из, цул тӀехьагӀа кхы хинна вац са тренер. Массахана хьа уллув латташ бола новкъостий бий, царгара дукха хӀама определять ду цар дукха хӀама. Картоев Хьусен яхаш тха юртара ва, цу хана Росбанке болх беш волаш цар, цхьа главный специалист волаш саг вар, цо гӀо дора сона, борашка вохийтар со цо, ший кӀезига финансовый положени хӀама хилара. Тха сай тайпан саг ва со, но цига Москва мара дайза дац тхо, кхоачаш ва аьнна, цхьа гаргало яц тха. Тха тайпан ва из, тха юртара ва из. ТӀаккха цо экипировка эцар сона. Спортсмена массахана хӀама эша ма эший, питани эш, экипировка эш, сборашка ахча эш, ахча эш, дукха хӀама эш спортсмена. ТӀаккха цо гӀо дора сона, тӀаккха, сенна дувц аьлча, уллув латташ бола нах бий цар, массахана царгара, хьона хьа уллув латташ бола нах дикагӀа мел хул, толам дикагӀа боал хьа, атта хул хьона толам баккха хӀама де. То есть цхьа вопрос цхьанне дӀаэца, цхьа кхыдар кхычо эца, цхьа кхыдолаш дола хӀама кхычо эца, тӀаккха хьо хьай фу де деза, зале дӀаваха къахьега деза ма хьо цо. Иштта са Даьла къахетамца, иштта моттиг хилар са спортах. Машалла, машалла. То есть, лоаца аьлча, подытожить дича, хьо, что оал цох, цхьан тайпара основной, да, школе Ӏа лелаеш база хилар бахьан долаш, из дукха хьа способность хӀама хилар бахьан долаш, тӀаккха шоллагӀа, хӀанз мишта хет хьона Ӏайха, йиш яц ма йоахий тахан, ер хинна даларе вож хургдар аьнна ала йиш яц ма йоахий. Тахан хьоца деша вагӀаш, иштта аьлча, может, дика хургда из. Хьоца деша вагӀаш, масала, хьона вовза-вовзаш, спортца заниматься деш, цӀи йоаккхаргьяц вай цун, просто лоацца бар е бацар, эйла юкъе баьнна, харцахьа баьнна, е моча хӀаман тӀа баьнна, барий хӀанз хьоца деша багӀаш. Курсе хинна, общий, цхьа вузе хинна, иштта вай бувш вайнах, кагий нах. Да, цу тайпа нах массанахьа ба уж, хӀара къаман юкъе ба уж, вайна юкъе ба уж, вай коахо ба уж массанахьа. Цу тайпа первый тхо курс дийшийтача хана тхоцара цхьа кӀаьнк дӀаваьккхар. ДӀаваккхар бахьан дар ца дешарах дӀаваьккхар цаӀ. ТӀаккха цу юкъе кхыча университете тхоцара хьадехьа болаш дукха бар, кхычахьа дӀабаьхаб уж, тӀаккха. Масала, цхьаннахьа дӀаваьлча кхыйола моттиг я мо дехьа. Цу тайпа дукха бар. И цу спорте хиларах, цу спорте аз сай тренировкера, сай кхача ца везаш со ца кхоачаш, сай де дезар со деш леларах, са дукха хӀаман аьттув баьннаб, Далла аьттув баьккхаб са дукха хӀаман. Цу хӀаман массанахьа хов вайна Далла хоастам бе безарг. Тхоца деша багӀаш, тхоца деша багӀа болаш, тахан цхьаннахьа боацаш, шоай мича хургба ца ховш дукха ба. Е тренировка боацаш, е деша тайпа деша доацаш. ХӀанз а тӀехьа? ХӀанз а тӀехьа тхоца деша баьгӀа дукха ба. Е цхьаннахьа болх бу уж, кӀезига ахча доагӀаш, цхьа мишта да из, цхьабола болх ма хулий, цхьабола болх ма хулий, болх бе йиш йолаш, массахана цига ваьлча хӀама доацаш, цхьабола болх хул, хьайна дикагӀбар хьанийсбаллалца хьо дӀавугаргва аьнна, иштта болх беш. ХӀанз из шоллагӀа йола моттиг я из, мича хана дӀавугаргва-кх со укхаза, дикагӀбар нийсбаллалца аьнна болх беш багӀаш тӀа ба тхоца деша багӀа. МашаАллахӀ. То есть лоацца аьлча, миччахьа хьо вале, деша хьо вале, балха хьо вале, спорт яхаш йола хӀама цхьа, сога хаьттача, цхьа дегӀ мекъа ца деш хӀама я из, лоацца аьлча, цхьа дегӀ, цхьа уйла яйтац цо, харцахьа уйла яйта яц хьога цо, цхьа лоацца хьай балха тӀа Даьла дийша аз доаккхаргда дола ахча, расчёт якъа яйци, дийша-дийша аз доаккхаргда дола ахча. Хьажа-хьажа, тӀаккха спорт заниматься де Ӏа доаккхаргда дола ахча бӀаргадайна, цу хӀаман тӀа из уйла е АллахӀа, иштта аьттув баьккхаб, алхьамдулиллахӀ. Масал да-кх из лоацца аьлча, дий, цу хӀаман тӀа сага пример. Кхетам хилар сона. Цига деша багӀараш, ца деша багӀараш, ца дешараш бӀаргабайра сона, тхо деша дагӀача хана дийша баьннараш бӀаргабайра сона. ТӀаккха Эхир тӀехьа, кӀезига вагӀаш уйла яьчул тӀехьагӀа со кхийттар укхаза мехка кхаьккхаш йолга. Деша дешаш мехка кхаьккхаш я спорте, шийна ма дарра аьлча. Ну, аз лаьца никъ, мугӀа никъ бар. Цу шиннел дикагӀа ба Ӏа ийзаш дий, деша дешаш спорте тренировкаш лелаеш я. Элементарно книжка хьаийций цхьа метро чу, дукха дӀа-хьа ах веш хул спортсмен ва яха саг. Масала, тхо час 30 цхьан оагӀорахьа, цхьан сахьата ах сахьата никъ беш хулар тха, тхо даьха общагера зале дӀакхаччалца. ТӀаккха цу юкъа ах сахьата дийша, 40 минута дийша, книжка тӀа вӀаштӀехьадоахал. Из децар аз, цу тайпа хӀама де йиш я. Но амма бакъда, тхоца деша багӀа, со деша ваьгӀа университете баьнна нах бар, дукха шоай мича хургба ца ховш, шоай фу дергда ца ховш лелаш. Аз уйла яь дийшача, е хьалма со кхоачашдеце, хала дале, укх спорта тӀехьаваьнна дӀавугаргва со аьнна, гӀалат даьнна дале дий цу метте, деша ца дезаш со спорта тӀехьавалар гӀалат даьнна дале, в итоге, итог дика хилар са цох, Даьла къахетамца. Цу юкъа хӀанз со деша вагӀача юкъа цхьаннахьа балха вар со, студента дукха ахча да-кх, цхьаннахьа балха вар со, кӀира кхозза мара гӀо веза, цхьан сахьата, шин сахьата болх бе беза, тренер ва со, 20 тума цига дар са. ТӀаккха Кубок России, цхьа третий ваьннав аьнна, цхьа 40-я школа яр олимпийского резерва, цар зарплата лора сона. ТӀаккха беркате яхаш хӀанз йолаш я из клуб, ACB яр из хьалха промоушен. Цар шоай на базе своего промоушена, или, можно сказать, на базе клуба хьахинна промоушен яр из, царна относиться деш вар со. То есть я был этим бойцом клуба «Беркут» и ACB, промоушена ACB. Цар зарплата лора сона. ТӀаккха цу юкъа арме тха тренер вар, дукха гӀулакхаш доаккхаш цу армечарца цхьана. Цига арме дӀахьош ваь, цига ши ди, кхо ди, ши бийса яьккха, сразу спортроте откомандировать ваь, срочки, обычно служить деш. Кхо ди мара арме ца доаккхаш цар, ну, законно да-кх из еррига. Откомандировать вар спортроте, цига со хургволаш, Москве чу хьачувир со, юха Подмосковье, Электросталь яха городе дӀахьош йоал со арме. По срочке призвать ваь, по месту прописки, по месту регистрации, Москве са регистраци вар деша вагӀаш. Цига дӀахьош ваь арме призвать ваь, цу арме сразу откомандировать вар со на третий день. Со а вер, Ӏабдул-Ӏазиз яхаш хӀанз цӀихеза массанена боец ва, из а вер, Чужгаев ИбрахӀим яхаш, из а боец вер, кхо-виъ кӀаьнк вар тхоца цхьана. Тхо дерригаш дехьа-дехьа откомандировать даь, то есть оаха фу ду, леташ да тхо за внутренние войска, леташ да тхо за определённую часть, цар боецаш да тхо. А тхоай вижар гӀаттар цӀагӀа да тха, тренировка ю оаха тхоай цӀагӀа, цар график составить ю тхона, укх соревнованешка, укх соревнованешка, укх соревнованешка лата веза хьо. ТӀаккха эхар тӀа цига контракт яр цар сона предлагать деш. Аз ювча части цига контракт яр, цу контракто, масала, цига кӀезигагӀа дале, 35 бӀаь тума алапи хургдар са. ТӀаккха сумме Ӏодагардеш тӀехьа цхьа 60-70 тысяч зарплата хулар са, и вац со, студент ва со на тот момент. Цу мел дола хӀамана иштта аьттув бар-кх са, къахьегара, сай бахьа безаш бола никъ нийса дӀабахьарах Дала иштта дан беркат дар сона цу хӀаман тӀа. МашаллахӀ, машаллахӀ, машаллахӀ. Из лоацца хӀанз коротко ди, иштта дежурный дешаш, обычно деша дӀаводаш вола саг, арахьа водаш вола, тем более кегий зӀамсага, обычно дежурный цунга оалар фуд, фу наьхк, харцахьа ма лелалахь, хьай дешарга хьажалахь, цӀававеш ва хьо, оаха ахча дохк хьона, цхьа иштта доацаш ди, цхьа оригинально оалий цох, иштта необычно долаш да совет. Фу хӀаман тӀа совет дар Ӏа кегийча наха, арахьа деша багӀаш бола вайнаьха кегийча наха, вешта бусалба вежарашта ди. Именно дешар, хӀана, дунен Ӏилма Ӏомаде хала ма дий сага, вайцига хьалкхийна сага, зӀамсага, тем более дунен Ӏилма Ӏомаде яхар, гӀазкхий меттала деша дешаш, низам соблюдать деш, цо фу йоах хьожа-хьожаш, теркам беш Ӏомаде атта дац тахан, цхьа желание хьа ца хилча, цхьа хӀаман тӀа хьалкхийбаь хьо ца хилча. Тем более хьо деша ваьнна ханаш, кхайкхий ханаш, цу хана кегий нах вообще кхайкхаш тайпа бар. ХӀанз кегий нах вообще кхаш тайпа ба. ТӀаккха хӀаьта цхьацца моменташ хул сохраняться, просто на все времена. Цхьа барта тӀа дале совет. Е хьайна ханаш да, хьайна ханаш да случай тӀа, цхьа хьайна тӀехкхийна хӀама дале. Цхьа чӀоагӀа важный хӀаман тӀа да иштта. Хаттар кхийтар ма со, Адам. ХӀанз арахьа, масала, арахьа дӀавахача, эггара хьалха дӀавахача саго де дезаш дола хӀама да из. Арахьа дӀавахача саго эггара хьалха цу ший дешара моттиг, дешар массанена хов вайна, деша дӀавахийтар, даза-нана вохийт из деша. Из даза-нана вахийтац, тренировке вахийтац, спортсмен хила вахийтац. Из деша вохийт, из Ӏилма лаха, юридически хилда из, экономически хилда из, хьай профильный хьо дӀаотташ вола, даза-нана дӀавохийт ма цхьан хӀаман, хьай из выбор йий, даза-нана да цхьа выбор йий, хьо экономист хургва, хьо юрист хургва, дӀавохийт саг. ТӀаккха из деша дезарг массанена хов вайна. Ну, эггара хьалха цига Ӏокхаьчача саго де дезар фуд, ший юхе Даьлах кхераш бола нах ба-кх цо. Царех дӀакхета веза эггара хьалха. Из, къаьстта, хьо Даьлах кхераш бола нахаца лелаш хилча геттара дика да, цул дикагӀа да хьо Даьлах кхераш болаш бола, эли къе боацаш, е молаш боацаш, дуаш боацаш, е клубаш ца ухаш, дешаш болаш, валлахӀи, уж дешаш ца хилча хотя бы уж хьалха аьнна уже диъ хӀама долаш волаш сага дӀакхетар да. Хьо цунца квартире е общаге хьо цунца вахаш хилча кхы а дикагӀа да. ХӀана аьлча, вай массанена хов, саг ший доттагӀчун дина тӀехьа ва, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из во сагагара во дар мара хьаэцац, хьогара дика дӀаэцац, хьогара дика дӀаийца валахь, цунгара во хьаэцац. ТӀаккха юхе тӀа из санна хьахул хьо. Из бахьан долаш, хьайна юхе Ӏа гулбеш бола нах Даьлах кхераш бола нах хила беза. Эггара хьалха саго де дезаш дола хӀама из да аьнна хет сона. ТӀаккха шоллагӀдар, из тренировка ярах, дийшар, ший дешар дӀанийсавенна, ший Ӏебеш моттиг дӀанийсъяь деррига даьвелча, тренировка еза аьнна хет сона саго. Цу хӀамо фу ду, агрессивно хилац хьо. Да, ара метро чу балам хьатӀаэб, гӀазкхаша кач водац хьо. Ты чё смотришь, алац цар, ты чё быдло, алац цар, кач вода хьо, хьаоал, Ӏодоал, Ӏоценят хьо чуволла, хьо дешара воха, е дас е нанас тӀехьа вий, шортта аш дале отделени хьаараваьккхе, цар договориться дӀавохийт хьо. Цу тайпа хӀама хургдоацаш, саго эггара хьалха де дезар, ший деррига моттиг ямерга тренировки, цига дӀанийсвала веза из. ХӀана аьлча, энерги дегӀа чура, совленна энерги яц хьа. Совленна злость яц хьа. То есть злость дӀавахе-вахе зале Ӏоюл Ӏа. Хьай доттагӀашца латал хьо, цунца хьа лата ваьннга вийлла дӀа ма воде, цунца цу метте Ӏоюл Ӏа из. Злость хьо бороться деш вале, хьо бий мара тохаш вале. Из ши совет лургдар-кх аз малагӀа болаш бола наха, дешара совет дас-нанас хьа ма лой цунна, эггара керттера дар, шийна лехийла нах, Даьлах кхераш нах хила беза цунна. ШоллагӀдар, тренировка е еза цо, дешар кӀал ца дувцаш. КӀира кхозза яь, шозза яь. Совет лургдар-кх аз деша бола наха. МашаАллахӀ. Хьалхара Ӏа дар да совет, из ду. Аз фу дар аьлча, сона сайна дукха ца хинна хӀама да из. ХӀана аьлча, цхьавола саг хул, Ӏа яхача тайпара, малаш вар, харцахьа вар аьле, согара дикадар хьаэца дукха аьле, цох дӀакхийте, Цох дий хьона чӀоагӀа гӀалат хиле, цул тӀехьагӀа Ӏа яхача тайпара хьогара дика дӀаэцале, цунгара Ӏа во хьаэцаш. ЧӀоагӀа важный вопрос я из, хьа цӀа хьаяьлча, из подметить лайнар сона цу бахьанца, ма хулла вӀаштӀехьа ма доалла, иштта дича пайдана хургда аьнна хет сона Ӏа яхача тайпара. Эггара хьалха Ӏа баьккха толам спорте ахча хьатӀадоагӀаш, Ӏа баьккха толам мел, и мел ахча дар хьона хьатӀаденар, мишта шу даьдар хьа цу хана, кулаццо аьлча, коротко дий. Эггара хьалха хӀанз сона дагадоагӀачох, аз тха тренер ва, цо кӀалдитацар тхо, ахча-бохча дий, е спонсор лахе, кхывар лахе, иштта гӀо дора цо Ахьмада. ХӀанз эггара хьалха аз баьккха толам бар, вай цига имени, валар зӀамсаг, Дала гешт долда цох, цун цӀерагӀа турнир яр, по КЕ, комплексное единоборство яхаш яр. По КЕ турнир яр, я цун цӀерагӀа, Белхароев Адам яхаш вар из зӀамсаг хӀанз. Цун воша, да цу хана хьабаьккха цу турнира бар. Цу турнира сай команда, цхьа вайнах яхаш команда яр тха хьаяь. Тха тренер, главный тренер волаш. ТӀаккха цу чу Абдул-Азиз Абдул-Ваххабов яхаш хӀанз ACB, цхьа пхи защита яр цо титула. Из вар тхо цу команде, Тухугов Зубайр вар тхоца. Чужугай ИбрахӀим вар, Идилов Абдул-Керим яхар вар. Царца цхьана цӀадаьккхар тхо из турнир яь. Сбораш даьккхар тхо, вай Мужиче. ЛаьрххӀа Москвера даьнна, кхыча цхьана сбораш ца дохаш, Мужиче сборе гира, сборе дахар тхо. Сборе даха цига дика йийжа, подготовка хӀама яь, цу комплексное единоборство яхаш йола вид спорта я из. Цига чу вай цига Назране хилар из турнир, цу турнира 2011 году дар из хьагӀатта, цу турнира латар со. ТӀаккха цу турнира цар 85 килограмм яр, из венна адами вес яр, из цу веса машин оттаяр цар. ТӀаккха со 75 килограмм латар, цу веса, тӀаккха еррига, цу еррига турнире со мара гӀалгӀай бий къаьстта. Тха команда, общая команда первый яьккхар цига, Абдул-Азиз третий ваьлар, со первый ваьлар, Идилов Абдул-Керим первый ваьлар, Эскиев Али первый ваьлар, Евлой, Эльди Мухьаммад яхаш цхьа нохчо вар тхоца, из первый ваьлар, общая команда первый яьккхар оаха. Хотя цу хана чӀоагӀа цӀихеза команда яр, вай республиканский, Апти вар из возглавлять деш, Апти, Яндиев, Чахкиев Руслан, шиъ вар из возглавлять деш, вай команда лелаеш. Эггара чӀоагӀа в течение 4 лет подряд 4 года общая команда первый дӀакхаьча команда яр из. Царга общая команда первый хьа а йоаккхаш, болх ме цига первый ваьлар со. ТӀаккха со цига первый ваьнна, финале цхьа дика сийле эшаш вар аз, цхьа равный бой хилар тха. ДукхагӀа по уровню хьежача, сол дукха дика вар из, аьттув баларах дий, хул ма хулий, кураж лаьци, дӀатӀаваьле хьал дика вар. Уж цхьа метте нийсъенна, цига 50 ахча далар сона. 50 тысяч рублей ахча далар сона. Катиев Ахьмад вар цу хана министр спорта. Цар из призовой из ахча мишта дар аьлча, из призовой из ахча мишта дар аьлча, цар из призовой ахча Катиев Ахьмад яр. Катиев Ахьмад министр спорта вар цу хана. Из призовой ахча цу веса оттадаь дацар из. Из хьан денна тхац сона, мишта денна тхац сона, яхар тӀехьа, цига со первый валарах, и гӀалашта юкъе со мара цига из первый ваьнна саг воацандаь, иштта ахча далар цар сона. Эггара хьалха аз баьккха толам, сона дагадоагӀар из ба-кх аз эггара хьалха баьккха толам, дика толам из ба, чӀоагӀа уровень йолаш турнир яр из. И из призовой ахча кхаьчар сона. Цу хана дика ахча дар из сона. Геттара дика ахча дар. МашаАллахӀ. А хьа мел вийца нах цу юкъе участвовать даьдар, нормальный турнир я а вийцар, машаАллахӀ. Турнир чӀоагӀа яр, бакъдар аьлча. ЧӀоагӀа дика турнир яр. Масса шу дар, масса шу даьннар хьа цу хана? 20 шу, 21 шу иштта, хӀанз 20 шу далан, 21 шу даланза вар со хьагӀаттара. 20 шу даьнна, 21 шу даьнна вар со хьагӀаттара, иштта тхоай вар со. А из турнир йоацаш, вешта хьалха деша вагӀале, зӀамига волча хана обычно вайнаха юкъе Ӏомал ма йий, хӀама хьаде отташ, да, базар яй, да, болх бе, стройка тӀа ухе, эггара хьалха Ӏа даьккха ахча мел да, маца даьккха, сенах даьккха? Мел оал дац, дукха ахча дар из. Цхьа 200-300 рублей ахча дар из. Тха юрта пилорама йоаллар. Пилорама яр из. Хидарнаькъан цхьа, тха тайпан нах ба уж, Хидарнаькъан ардакх йохкаш цхьа база яр-кх. ТӀаккха цу базе ардагӀа тӀайохийташ, ардагӀа дӀанийсъеш, иштта болх бора-кх аз цига. Эггара хьалха цига даьккхад аз ахча. Цул тӀехьагӀа, Масса шу даьннад, амма перебить. Цу хана цхьа ялхлагӀа, ворхӀлагӀа вар со цу хана. ЯлхлагӀа, ворхӀлагӀа классе вар со. А вай къахьегам чӀоагӀа бар из, хӀанз ардагӀа нийсъяь дукха ма бий, хӀанз гӀалгӀашта юкъе нийсъяьча хов аз фу яхар. ТӀаккха кхера тӀаботташ тха шуча цани Дулкъарт вахача цига кхера тӀаботташ болх баь, цига иштта дика нормально ахча даьккхар аз. ХӀанз 300-400 тума яхар ахча цу хана, зарплаташ даьр нах цу хана иштта мара. Дукха тийша третий, четвёртый гур да-кх из хьахетарахь. Из ахча даьккхар аз, тӀаккха со Москвера цӀавена, первый курсе цӀавенача хана тха юрта йоаллар кирпичный завод. Цу кирпичный заводе ваха болх бир аз цхьан шин бетта. Цига, хӀанз дагадоагӀац сона, ну, наьха долаш дола зарплата дукха, къахьегам чӀоагӀа бар из, чӀоагӀа, иштта къахьега дезаш моттиг яр, цул къахьега, наьха зарплаташ долаш дукха, иштта ахча даьккхар аз цига шин-кхаь бетта болх бе. Лоацца аьлча, аз яь йолча анализах дий, зӀамига волча хана, шестой классе вагӀача хана болх беш ахча доаккхаш хулий, то есть цхьаболчар мнени я из. Хьо зӀамига волча хана цхьа къахьегаш ца хилча, хьо къахьегаш саг хургвац аьнна, то есть хьинар хургдац аьнна. Но, с одной стороны, новкъостал даьд, цхьа хӀама даьд, со цхьа хӀаман тӀа вац, со цхьа хӀаман тӀа вац, сона любое время сага ший иштта дог хьакӀалтӀадаьлча, е хьаькъал хьачудеча, иштта хьинар хьахул аьнна хет сона. Цу хӀамо чӀоагӀа новкъостал даьд сона, зӀамига волча хана болх беш къахьегаш, хӀанз а яхаш. Ну, къа ца хьегача хӀама хьа ца гӀолар кхокх хьона, цхьа хӀамо хьаго цу, цох боагӀаш бола пайда малагӀа ба из, ахча-м, кӀезига ахча-м дий из, вай фуннагӀа дувце, хьайна мороженое эца аз акх. ЦӀагӀарчарна дӀалу-кх аз, нанага лу аз, йоахцага лу аз, да царна хоза хет, дӀа ма деннигай. 50 ма дийций хьо, кхоаба-кхоабаш, хьо лелабеш латташ бий иштта, аз алаш хоза хет царна. А цу хӀамо, цох хьабоагӀаш бола пайда малагӀа ба, къа ца хьегача хӀама хьа ца доагӀар кхокх хьона. Къахьега деза, хьо рузкъа дезаш вале, хьо сагӀа дезаш хьо лелабе беза, къахьега деза. Къа ца хьеге хьадоагӀаргдац хьона. Вот из пайда ба-кх цу эггара чӀоагӀа хьабоагӀаш бар. Аз санна яхар хьона, именно хӀанз кегий нах, кӀаьнкашта хьехар луча хана, воспитание луча хана способ я-кх из, деций, моллагӀа бале, цхьа кӀезига мара беце, цхьа балха тӀа дӀаараваьккха, пятый классе вай, цхьа лоадам боацаш дола балха тӀа, кӀезига цунна халхар болаш балха тӀа дӀаараваьккха кӀаьнк. Цунга Ӏа ахча хьадаьккхача, валлахӀи, Ӏа цунга дӀа ца оале, саго ше кхетаргдолаш да-кх из, деций, валлахӀи. Иззал къахьийгар, аз низагӀа вахийта вале, со дӀа, со безам боацаш, со балха дӀаваха вале, иззал аз къахьийгача тӀа ахча хьахул-кх аьнна, цхьа на глазах тӀа, из дӀакховдаь, сона сайна хов из, фу яхар, зӀамига волча хана хьадаьккха ахча, Ӏа цӀагӀа дӀаделча, цхьа хьайх цхьа доккхал ду-кх Ӏа, деций, цхьа, аз хьадаьккха ахча дар из яхар тӀаккха. Цхьадола бераш тӀехьа тоха хулий, ну, цхьа шоай даг берий оамал дий, тӀехьа тоха, со вар хьона ийта яьлла хулий. Доккхал дий, хӀаман тӀехьа воспитание дика оагӀув я из, деций, дика момент, дика способ я из, деций, саг воспитать ве. Къамаьл дац цу хӀаман тӀехьа, из болх аз хӀара даьга-нанага дехар дар аз. Са сай дезал бий кхувш ба, сай ваде дагӀац цун. Цу хӀаман тӀехьа къахьега дезарг. ЗӀамига дале, доккха дале, цӀагӀа хьеге, из масала дӀа а ваха, болх бе гӀерташ вале, цхьаннахьа ардагӀа тӀайотта гӀолла, цхьабараш ма хулий, цу хӀамана, дӀахезача наха фу моттаргда яхаш. Иштта цо эхь ца хеташ, къахьега деза. Дезалга, хьай коа бале, воша вале, йиша яле, къахьега деза царна массанега. Цхьа хӀама дар аз, вувцаволаш со, эггара хьалха даьккха ахча хьахетарахьа, дзюдо латтавора со. По дзюдо Кантышеве цхьа турнир яр по дзюдо. Цига ваха 300 рублей ахча даьккхар аз хьахетар. Эггара хьалха даьккха ахча из да. ХӀаьта эггара хьалха даьккха спорте да, хӀанз дагадехар сона. Дзюдо. Цох второй хац ваьлар со цига. Первый чу 500 рублей ловра, второй, третий 300 и 200 дар, соответственно. ХӀанз эггара хьалха даьккха ахча спорте даьккхад аз. А тренерга аз вувц Саидага дӀакховдаьдар аз, со дӀаийцанзар. А чу а ваха дӀадалар аз, цар дӀаийцанзар иштта. ТӀаккха сайна дезар со ахча, мороженица гӀоргья-кх аз, сникерс ле. МашаллахӀ, машаллахӀ. Ер Ӏайха эггара хьалха ламаз Ӏомадаь хиларга йоах. Да йоах, тха аз вувцаш вола, Вано яхаш вола са наьна-воша Илез вий. Дала гешт долда цох. Цигахь цхьа массадола берий ноанахошка из ма хулий, мишта оал цох, дӀагӀерташ ма хулий массахана, цига ваха безам хул, бийса яккха безам хул. Цига цхьан аьхки со деша отталахьа, Таблица Ӏомабе беза укхун умножения. Ламаз де Ӏомабе везар аьнна. Цига дӀавахийтар со. Нана дӀа а вига, цига дӀа а венна, тӀаккха цу Илеза Ӏомадаьр со эггара хьалха. Ламаз Ӏомадаь, цхьа 6 шу иштта даьнна хаяр са хьахетарах, кхы дукха даьнна вар со. 6 шу даьннадар са, да, дагадоагӀа сона дика. Ахк дар из, 6 шу даьннадар са, цига Ӏомадаьр-кх аз эггара хьалха ламаз. Цу Илеза Ӏомадаьр сона тӀаккха. Из ше вар, са ханара мара вац из. Сол цхьа биъ-пхи бутт воккха ва, уже ламаз хӀама Ӏомадаь цу хана, Къуръан деша ховш иштта вар из. Даьла гӀертамца. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. ХӀанз общем аьлча, цхьа коротко Ӏайха Ӏодигардаьрий, аз мишта аьлча хой, цхьавола сага ший даь долаш дола хӀаман тӀехьа дувцаш хилча, ма дувца из оал. Е да ший дукха сагӀан тӀехьа ду из хӀама, ма дувца из, дан сагӀа Даьла ший духьа да из аьле дий, куралла лорадолаш, доккхал деш, АллахӀ хьалхашка доккхал де любой хӀаман дика хӀама. Ӏайха яха йолаш йола моттигаш, толам иштта коротко Ӏодигардаьрий Ӏа хьайна дагадоахаргда хьона деррига а. Да, е сов дукха, е сов, цхьа уйла вахар хьо, е сов дукха да, е вай видео дӀалаца. Дукха хиларах дараш, дика малагӀа да хьайна уйла яр аз, кӀезига хилча хала ма хулий уж дагадоха. ХӀанз дикка толамашта юкъе Кубок мира я. ХӀанз сона боккъал, хӀанз сай турнир йоаккхий, непосредственно хьона хинна болаш бола низ ма бий, тӀаккха хьона хала мел хул, со память дика хул, дика я сох память. Толам бар, эггара дика аз баьккха толам ба хӀанз Кубок России. Цига по боевому самбо чӀоагӀа хала яьккхар аз Кубок России. Да, тренировка вар со, целый аьхки цӀагӀа ваьгӀа, тренеро Ӏовола йоах сога, тренировка е аз. Аз яхаш вац тренеро. ТӀаккха целый аьхки цӀагӀа ваьгӀа, уже профессиональный боец ва яхаш ва со хӀанз, дисциплина ца хилар да са цу юкъа. Шин бетта, кхаь бетта цӀагӀа ваьгӀа, со Москве хьалвахар со деша, Москве хьалкхаьчача тӀехьагӀа цхьан турнира выставить вар со, военный, со внутренние войска служить деш ва. Выставить вар со, са футтаре, аз со гӀалат ваьнна, наказать вар да. Цига со сай вац 78, 75 леташ ва со. Вехьа ваь 85 де дӀачувелар со. ХӀана аьлча арми мишта да, хӀанз обычно соревнованешка, дукха мел йола соревнованешка хьо недовес хиларе, через вес ваха вӀаштӀехьадац. А вот тренера шортик ший договориться даь, дӀачувелар со, сашта хайра турнир яр из. Со дӀачувеннигехьа, цу турнира лата мераж кегар са. Котваьннадар со, мераж кегар са. Ну, сона хиннар фуд, со сай аьхки хьегадеш ваха къахьега даларе, цига со хьакхаьча валаре, са хьегадеш тайпа, хӀама иштта хургдацар, масала. Ну, АллахӀа лайнашта дӀанийсденнад деррига. То есть подготовка яц, бе-беш бола кийчо баь бац аз. ТӀаккха цхьа мераж кега, цхьа шекар даьлча, из Кубок России яр, цу Кубок России мишта яр, цига готовиться де аьнна латав со укхазахьа сай, продышаться де латавар со укхаза, мераж кеглуге хӀама дага мишта да хьона. ТӀаккха цхьа шин кӀира сабар даь цига латача 20 тысяч алапи оттаду аьлар, тӀаккха спортсмен хила хьа безам бале, алапи хила деза хьа цхьаннахьа. КӀезига хинна, дукха хинна, хьо дӀа ма тоссавеннинге дӀахо дар, по нарастающей дӀадотт из. Цу Кубок России со игра латац аьнна, да аьннадар аз, хьа кӀира да са шайна включить ве со аьнна, кӀира сай бӀарг хӀама хьаметта менге, мераж кега бӀарг ба са бийста. Цу турнира третий ваьлар со. Аз Кубок России дикка, дикка боецаш бар цу турнира латаш, действительности. ХӀанз аз эшаваь, цига аз 12-0 я самбисташ тхов да, аз 12-0 аз Ӏоваьккха волаш ва со саг, 16 году чемпионат мира яьккхар цо по боевому самбо. А уже к тому времени аз уже спорт тайра аз, цо, фу оал цох, чемпионат мира цо яьккха уже спорт тайра, спорт вар со. Вот из ба цаӀ Кубок России третье место, Кубок мира есть второе место, чемпионат России по панкратиону, чемпионат Европы по панкратиону, вот, уж ба-кх уж лоаца аьлча, яха моттигаш. ТӀаккха чемпионат Москвы, что стабильно, е призах вар со, е чемпион вар со массахана, что моттиг яр-кх са. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. ХӀанз уж тӀехьарча хана Ӏилма совдаларгахьа, хӀури вай Ӏилма дахьа даржа бахьан долаш, спорт йита еза, спорт заниматься де йиш яц профессионально. Аьнна, из алар бахьан долаш, дуккхача кагийча наха оал юха духьал: е спорт аз йитачул тӀехьагӀа кхы сискал яц цу кӀаьнка. Кхетий мишта? И спорт йитачул тӀехьагӀа ваха веза. Хьаде хӀама дац укхаза. Хьаде болх бац укхаза. Цхьа коротко аьлча дий, то есть ер аз йитача всё, хьале хӀама хургьяц цу. Цу мо бу наха иштта хьокхам хургболаш, вай основной цель, вай аз кӀал ма аьлар, вай дуллача хана, вай запись яр бахьан, са хьоца къамаьл дар бахьан, именно из бахьан дар основной. ХӀанз на прямом примере объяснить дел наха, иштта фу бахьан долаш спорт йита Ӏа лоацца, мишта йитар Ӏа из. Из йитар сенца заменить дир Ӏа. ДукхагӀа из, мишта хул хой хьона из хӀанз, хьо латаш волаш хилча, нах оал хьога, цхьабараш дика хет Ӏа, толам боаккхаш дика хет Ӏа, хьай тайпан цӀи йовсте, къаман цӀи йовсте, дӀайовсаш хоза хет, дика хет, тӀаккха дика да из, хоза да из. ТӀаккха цхьачар оал хьога, ай, хьарам ма дий, фу леладу Ӏа, аьле. Может, боккъал дег чура яхаш хургда цхьачар, берригаш нах талха бац, цхьачар футтаре яхаш хургда, хьона пайда хилар духьа яхаш хургда, керте саг велча, цо мел даь хӀама дус. Дика хӀама дусар, во хӀама дусар, хьо каша вахар, эггара бала дӀаболалу хӀама я из адамага. ТӀаккха из хӀама оалаш, цхьанне, шинне, кхаьнне уж оалаш, дувцаш сайна цу хӀаман определиться дир аз. Из именно хӀанз спорт яхар, общем, хьаэца йиш яц спорт, спорт хьарам йолаш, хьарам йоацаш ма йий. ТӀаккха базаре хьарам йолаш, хьанал йолаш, хьарам йолаш. ТӀаккха цу уйла аз дукха къамаьл, дукха иштта, цу хӀаман уйла еш, уйла еш, уйла еш, тӀаккха всем известно хӀама да-кх из, то есть массанена ховш да из хӀама, из хьарам йолга. Бата хӀама ювта йиш ца хилар, Ӏоврат гучадаккха йиш ца хилар, къайла гучадаккха йиш ца хилар, тӀаккха музыкаш йоагӀа цига, тӀаккха кхалнах ба цига, тӀаккха хьога даггара бусалба сагаца цхьана латавеш хул хьа безам бале, беце. ТӀаккха цу хӀаман уйла еш вола, уйла яь, иштта дукха уйла яьр аз цхьан, цхьан шера, шин шера, иштта цхьан дийнахьа хьа а вена, ютта аз дӀаваха вац со. Цхьан шера, шин шера уйла яь, вехар тӀехьа уже дӀалоцалуцар со. Ринга дӀатӀаваьларе, е соревновани дӀалоцалуцар со, аьнна, аз хов хьона хьарам долга, настроиться делча, а спорт мишта я, это настрой хьа еце, цу ковёр тӀа, цу ринга дӀа хӀама дац. Самое главное — это настрой. Хьо мел слабый вале, хьа настрой хилча, котвала аьттув боал хьа за счёт характера, за счёт настроя твоего. А в противном случае дӀатӀаваьле, хьай геттара слабый вале, котваргва хьо цунна, хьа настрой еце, ийша-ийша Ӏовалар мара, эсала Ӏовалар мара кхы хӀама дац ринга тӀа, цу ковёр тӀа. ТӀаккха эггара халагӀа дар сона, хӀанз сона спорт ютар сона хиннар эггара халагӀа фуд, цӀагӀа саг вац со, гет оалаш вац, мийт оалаш вац, йоах ца го, йоах, фу де деза хьона из, хала ма дий боккхий наха бӀарахьежа. ТӀаккха нанас цхьа боевой саг я тха, хулий из хӀама ла проблема йолаш яц, а йоах ца го вообще, хӀанз хьожаш вола сона бийкъа йитташ, Ӏайош гиз дог яланц, иштта тхо дукха дешаш, иштта хилара дий ший, ну, йоах ца хилара дий кӀезига, слабо хилара ший цу гӀулакха. ТӀаккха ихир тӀехьа йитӀа аьнна лаьрхӀар аз, эггара халагӀвар тренер ва сона. Сона цхьан шера, шин шера, кхаь шера, диъ шера, пхелагӀа шу дӀадоладеннад. ТӀаккха лата Ӏомавеннав со, цӀихеза ва со, уже дӀатӀаваьлча моллагӀчунца лата опыт я са, кӀезига техника я са, мел дола хӀама, то есть лата Ӏомавенна хьо уже мишта хул, саг деш вагӀе, деш вагӀе, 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 къахьеге, хьеге, хьеге, ваха, ваха уже цхьа учёный хул цох хьа, е цхьа работник хул цох хьа. Цу тайпа уже со хьахинна ваьннача хана спорте, спорт я цу меттиге хье, тренеро вложить даьдий сона, ший дезала вложить деш санна хӀама. Вот из вар сона эггара халагӀвар. ТӀаккха да аьлар аз иштта, йита воал со аьлча. Со йита воалар кхы а ховш, аз ше яхар дергдар кхы а ховш, теркалденна, цхьа бутт баьлар, ши бутт баьлар, тӀаккха дӀадувц аз массахана, йита воал со, Ахьмад, дӀагӀо воал со, тӀаккха хала да сона, цун хьалхашка из, дӀавала хьо, дӀаваха, со хала долаш. Юхера дӀаӀийра со, цхьа шу ха яьккхар, телефон дӀатешаш, хьа ца ецаш. Е хьож дӀавахача йист ца хулаш, ийгӀа, цхьа новкъа дала хӀама да из, дам. Ана ши цхьа расчёт йолаш, сона къамаьл дийцар цо царна. ТӀаккха дӀаваргва аьнна хетар сога дар цо, Мухьаммад, хьо укхаза хьай гӀанда тӀа ваха, хьа безам боацаш хьавоагӀаргва хьо, а сона хьо моргаш пайда бац аьнна, кхычунца къахьегаргдар цо, ший ха йоаергьяцар цо. Да, да, да. ТӀаккха аз йитачул тӀехьагӀа, хӀанз йитачул тӀехьагӀа ер ма де дий аьнна хӀама дац са на тот момент. То есть, ер ма дий аьнна, са де, е аз кийчдаь, е капитал яц са на тот момент хӀама хьаде. ТӀаккха со цӀавера, тӀаккха цу хана алапи да са хьаухаш. Хьо Кубок России, А третий ваьннав аьнна, сона в течение года хьатела хьона. А результат обновить дой, юха цхьаькха цхьа шу лу хьона. И каждый раз, когда ты обновляешь результат, твоя зарплата обновляется. И со цӀавера, и зарплата хьаухаш да. ТӀаккха хьаухаш зарплата да, даггара цул тӀехьа тренерас тайнад тхо, и фу яр е, тренерас тайнад тхо, зарплата хьаухаш да са тӀаккха. Сайна из цхьа иштта хьарам хеташ, последний хьатӀадаьнна ши зарплата нана дӀалу аз, иштта сона, короче, сона хьарам хет сона сайна, нана, хьона да из, аьнна, иштта нана дитар аз. ТӀаккха со хӀанз ер ма дий аьнна, уйлаш дукха я, а хьаде, иштта конкретно ер ма дий аьнна хӀама дац. Мел болаш бола начинающие бизнесменаш оалий, уже они сталкиваются с этой проблемой. ХӀана аьлча, ер дӀадоладеча укхун аьттув хургбар аьнна цхьа хӀама дац. ДӀадола, хӀана, конкуренци массанахьа я, хьо машина базаре воале конкуренци, запчасть йохка воале конкуренци я, хьо тренер хила воале тӀехьа хьай потенциал йовге, тренер хила, цига конкуренци я, царел дика хила веза хьо. ТӀаккха со здесь вагӀар Ахьмад-Паша яхаш, са одноклассник, са однокурсник волаш, доттагӀа волаш, вай цига чай мала вахар, тхо цига чай мала вахар, иштта дика хьоашалгӀа доагӀаш да тхо, одним словом. Цо аьлар сога, иштта Китайра товар дӀахьоргдар вай, иштта моттиг ергьяр вай аьнна. ТӀаккха дика да аьнна уйла яь, тӀаккха цо предложени чӀоагӀа дика яр, напрямую тха поставкаш я, тха цхьа посредникаш бац, завода царна цунна же договориться даь хӀама да, ший Китае хинна хана, ший товар кхухьаш ва цига нохчашкахьа. Цо аьлар сога, иштта болх бергба аьнна. Да, бергба аьнна, уйла яь ваьннача тӀехьа болх бергба аьнна, иштта эггара хьалха цу Китайра аксессуараш для телефонов и планшетов, уж кхахьдоладелар тхо. И мы были первые в республике, кто начал оптом их продавать. И болх дика дӀабодар тха. ТӀаккха болх дика дӀабодар, болх, тхона хеташ тайпа, цхьа дика дӀабодар, кхы а дика бахар, болх дика дӀабахар ма дий сага, иштта доацаш. Из того, что мы рассчитали, то есть тха бизнес-планага хьежача, процентов 70-80 успех яр тха цу хӀаман тӀа. ТӀаккха доллара скачок хилар, геттара чӀоагӀа скачок хинна хий из, 80, 90, 100 хьатӀадаьнна хий из доллар. Цу хана цига вложить де ахча дац тхога, е вложить де деза тха ахча цхьа 2 миллион, е из базар соцае еза тха. ТӀаккха аз параллельно из тхоай базараш доаккхача хана, сона вовзаш зӀамсаг ва, Руслан яхаш, из а тхоца дийша ваьгӀа ва. ТӀаккха цунца дукха цхьа хьоашал дар тха, валлахӀи, тха цхьана совместно ваха болх била хьоашал дар цунца. Цо аьлар сога, иштта Ӏа ахча лорае аьлар, хул ма хулий аьлар, ахча вложить де, Ӏа ахча лорае, со уж вложить де моттиг я хьона аьлар, как инвестор. То есть я имею процент от прибыли, а не долю в этом, в компании. Иштта условия цо предложить даь, со цига болх беш вола юха хий из, вот хий, Китайра товар кхоачаш хана, цига вложиться дир аз. ТӀаккха ваха-ваха наьна-вошас къамаьл даь, цунгара ахча даьккха, цига вложиться дир аз. ТӀаккха укхаза болх дӀаболабе, со эггара хьалха Китайра базар дӀайолае, кхо дакъа да тхо, кхо дакъа ва тхо, цхьа товар хьакхухьаш ва, со болх беш ва, кхоалагӀвар иштта эшача хана хьатӀавоагӀаш ва тха. Цхьа сложность хий цу хана. ТӀаккха болх дӀаболабеш, тӀаккха болх дӀаболабеш нанегара ахча даьккхар аз, положени са иштта. Ахча дезар са, цо гӀаддаьха, мел де миссел да аьнна, 200 тысяч дар мотт со эггара хьалха вахча, вложить даь болх дӀаболабер ваха. ТӀаккха цул тӀехьа вложени жар вахча, дополнительный вливани жар вахча. Юхера тӀехьа из доллар хӀама хувцам деннинге хье, оаха тхо хьадаьккха, мы пришли к тому, что нужно продавать этот бизнес. ТӀаккха дӀакъовла вӀаштӀехьадац тха из, хӀана аьлча, цхьа более-менее налаженный йолаш, определённый круг клиентов болаш, постоянный наладить яьлча базаре болх беш латташ. Из йохка аьнна лаьрхӀа ехкар оаха из. Из ехкачул тӀехьагӀа цига тхо сай доттагӀашца дӀа-хьа къаьстар, тхо кхаь доттагӀашца. Цу юкъах цӀа, е сона эгӀазваха дале, е со царна эгӀазваха дале, е цатоам хинна бале, е дешаца царна хӀанз эггара кӀезигагӀа дар. Дешаца царна цхьа цатоам хинна бале, тхона юкъе хӀама хиннадац тхона юкъе. Из цун хӀама ца хилар бахьан фуд тхона юкъе? Оаха тхоай ролаш юкъе яьр оаха. Мухьаммад ер де дезаш ва, Ахьмад ер де дезаш ва, Адам ер де дезаш ва. Ахьмада вӀаштӀехьа ца доале, хӀама Мухьаммада новкъостал ду, Мухьаммада новкъостал, Адама новкъостал ду аьнна, ролаш юкъе яьр оаха. Из аз алар бахьан фуд, моллагӀа сага хӀанз юкъе гӀалгӀашта юкъе цхьа хӀама да, юкъе болх ма бе яхаш хӀама да. Юкъе болх бе, категорически болх беча, особенно вай йоккха населени, хӀанз вай дай бакъ лоац аьлча, вай царна юкъе дукхагӀчарна шоай прогорет даь хилара, шоай цхьа хӀама тӀа зе хинна хилара, цар оал, юкъе болх ма бе, болх беш яц оал категорически. ТӀаккха. Да, да, да. Сона на примере хов, сайна, не наха дийца, сайна на примере хов сона иштта болх бе йиш хилар. Де дезар фуд, функцеш определить е еза. Первое, масала, руководитель цаӀ ва, товар хьакхоачаш шоллагӀвар ва, товар луш кхоалагӀвар ва. И прописать дой, геттара дика каьхат язду. То есть, мишта оал цох, из договор заключить деш. Из язду геттара дика да, из яц хотя бы тешаш оттабаь, е тешаш оттабе вӀаштӀехьа ца доале, шоайла договориться даь, функцеш юкъе еза обязательно. ТӀаккха цул тӀехьагӀа, кӀезига ха йоаллаш, из тика кехкар вахт хай, инбокс яхаш яр тха из. Названи цхьа бессмысленный названи яр тха из. Ну, уж ма дий тхо, мишта оал цох, зелёный ма дий тхо бизнес ещё. ХӀанз мара кхьаждаьнна дац, дукха хӀама ховш дац, вӀалла хӀама ховш дац, дукха аьлча. Инбокс ян, цхьа нахьара дагайоаха хьаийца, цхьа непонятный названи тха, из английский меттала язъяь, вай республике яхьа-яхьа. Иштта болх моттиге, хотя из названи дукха определяющая роль хиланзар тха, еш хиланзар, Ӏочутоай, вештой мегаш хилар из. ХӀана аьлча тха постоянный клиенташ, дукхагӀа тха клиенташ владельцы сотовых салонов ба. Из бахьан долаш, цхьа хӀаман тӀехьа дукха ошибка ярах зе даьнзар тхона. Цул тӀехьагӀа аз вувцаш ва са компаньон Руслан яха зӀамсагаца, аз аьнна болаш бола болх дӀаболабер вахтунца царна. Инвестор ва со, моя задача — это просто вложить деньги и наблюдать, как он работает. Наблюдать аьлча, цун тика бӀаргагу сона сайна, еш хана дӀавахе цунгара, товар эц аз, кхыдар эц аз, гӀулакх дукха сона цу лоац. Иштта болх беш, болх беш, цу сагагара за 3-4 года сона гӀалат дий, базарагӀа дале, е ше как саг вий, сагал хила ма дий, сагалагӀа дале, иштта, е эзделагӀа дале гӀалат ца доаллаш, иштта хьалха студент волча хана дийца вовзар сона, амма бакъда адам ахча сама хьадовзац дика. Саг хоза хул, эздел хул, эмерз хул, ну, ахча ма даьннге хьекӀазиг, цу хана хьагуш вола моллагӀа ва. Цул тӀехьагӀа, иштта цхьа совместный болх бер вахтунца царна, разный цхьацца гӀулакхаш дар вах, цхьацца юкъ, цхьацца тӀехьа тикаш хьайийлар вах, пайдаш хилар, зенаш хилар, тӀаккха цу сагагара сона бӀаргадайнар фуд, эггара дикагӀа сона бӀаргадайнар да сагагара, цо ахча тийша бола бе боацаш хилар, и цхьа сом ах сом дий, цу тӀера цхьа сом хьона денна ах сом шийна дутаргда цо. Эггара керттера дар, ший доттагӀа хилча дутаргда цо из, ший инвестор хилча, кӀезига инвестор оагӀорахьа узам бергба цо, хӀана аьлча кхоана шийна саг везандаь. Вайна дӀа ма вайгий инвестор, цунна дала дезаш дола хӀама дӀа ца лой. То есть из хӀаман фуд, саг цӀена хилар, малагӀа вола саг вий, ше цӀена хуле, цунца болх бе безам хул цу сагаца. Цу сагаца базаре интерес хул, цун гӀулакх де интерес хул, тӀаккха совместно проекташ вӀаштӀехьайоал хьа цунца. ТӀаккха болх дӀаболабеш пайда боал хьона цох. Иштта цхьа болх дӀаболабаь, дукха болх бер вахтунца. Цул тӀехьагӀа цхьа Аль-Барака яхаш компани я, хӀанз основное место работы цига я са на данный момент. Эксперт фоке ва со, но основное место работы, я себя в будущем вижу в этой компании. Нигат иштта да са, чаккхе даьллиге. Цул тӀехьагӀа цо аьлар сога, иштта нах ба, иштта вайцига исламский банкага е безам болаш нах ба, нагахьа санна Ӏа болх бе бале, цу компане царна болх бе бой, Ӏа болх ца бе беза аз, йоах цо, болх сога. То есть цо йоахац, нагахьа санна, йоахац цо, Ӏа болх бой цу царна, цхьана бой, ца бой, сай бу аз, йоахац цо, болх. Цу кӀаьнко йоах сога, зӀамсаго. Ӏа соца бора, йоах, из хала болх боландаь, вай ролаш Ӏойийкъа, вай дергдола хӀама Ӏодийкъа, цу наха царна договор еш, договор хьаяь, кхоана тӀаккха къаьстта хиле, мишта тӀаккха къастаргда вай, аьттув хуле, мишта аьттув бекъаргба вай аьнна, цар царна хӀама дийца да болх бе бу, аьлар цо. Дика да, аьлар аз, уйла хьатохаргйолга, аьлар аз. ТӀаккха тахкар аз хӀанз цар хьаювцача методаш, то есть принцип работы компании Аль-Барака динга могаяй из, могаяй яц. ТӀаккха тахкача тӀехьагӀа цу тайпа базар йийша, аьлар. ТӀаккха сона е тха гаргара, е вай мехка болаш бола дийша нах, царех цхьа саг вайнзар цу тайпа йийша яц аьнна волаш. ТӀаккха беш баш дукха мутӀалмаш ба, тха гаргара ба, сона бовзаш ба, тха юртара ба. Царга хоаттар. То есть цхьа боккхийчарга, боккхий дийша баь нахага хаьттад, цхьа зӀамагӀчарга, массанега хаьтта гӀатта. Из дозволенный метод я, то есть бизза мах бенна товар хьаэца, а базар латташ йола мах. Цу мах Ӏаттехи нахага юха йохк Ӏа товар. Вот из метод дозволенный я аьнна, иштта аьлча сай цхьа истихара, суннат ламаз даь, ехир тӀа цхьанне шинне дагаваьнна, цу болх бе бу аьнна, болх бе дӀадолалора тхо. Иштта цу хана денз уже кхо шу даьннад тхо цу компане болх беш дола. Са сай функци я, са сай подотчётный болх ба, цун ший подотчётный болх ба, где-то со цун подотчётный ва, цхьа иштта совместно болх беш, иштта моттиг я, деррига аз сенна дувц хӀанз, деррига дувцар фуд, нагахьа санна спорт, из хьарам яле, хьанал яле, спорт йита дагадеха саг вий, цунна уйла керташ хила йиш яц цун. Керташ хила йиш яц уйла, фу дергда хьо, спорт дӀа ма яьннинге хьа аьнна. ХӀана аьлча цу хӀамо хьа кругозор, во-первых, ограничить ву хьо цо. Кхы хӀама бӀаргаяц цо спорт мара. Подсознание да хьа спорт дикагӀа хӀама делац цунна. Всё, ограничить ваьв хьо. И, то есть кругозор дӀа ма яьннай хьа, ты ни о чём не думаешь, кроме спорта. Тренер ва хьо, кхы доккха хӀама дац. Олимпийский чемпион массанахьара вац, тренераш тысячами ба, спортсменаш сотни тысяч ба, олимпиада йоаккхаш 10-15 саг мара вац. Так, олимпиада яьккхача мара хьо знаменитый тренер хилац, хьона шортта ахча хилац. Из бахьан долаш тренер хьо вале, моллагӀа вале, саго ший самоуверенность, из хила еза кӀезига хинна, дукха хинна. Самообольщение яц, аз ювцар самоуверенность, то есть уверен хила веза саг. Ну, уверенность мишта хила еза? Кийчам бе. Книжка дийша кийчам бе или е тешам волаш вола сагага дӀахаьтта, е базар мишта я, е базар иштта я, воацар иштта я, иштта хургда аьнна, цу хӀаман тӀехьа къахьега деза саго. И керттера дар фуд, хьо спортсмен вале, хьо на кого-то болх беш вале, хьо цхьаккха хӀама деш веце, даим керттача бизнес-моделаш отрабатывать е еза мысленно. Иштта дича иштта хургда, ер дича ер хургда. ДӀаязъе мег, дӀаязъяр аз сай леладац, амма бакъда сай керттача хьаьший мел хӀама нахаца дагавоал со. Даже из идея хьаийце цхьа кхыволча саго из идея ергйале, цунга хоатт аз, хӀана аьлча хьаькъал цун дукха хилар, дика хиларах, хьаькъал дукха долчунга дӀа ма хаьттинге, цо ший дар хьаоал, цо из дергдале а дий, я советуюсь с людьми. И всем советую, чтобы они советовались именно с людьми, которые, в первую очередь, Даьлах кхераш нах хила беза уж, ламаз, марха долаш. Второй, шоллагӀдар, в этом направлении специалисташ хила беза уж, кӀезига хинна, дукха хинна. Иштта хӀама да-кх аз, цох лаьца. Из лоаца подытожить дича, дӀа ма вехка яхар хьа, именно цхьа хӀаман тӀа мара яхар. ХӀама де вӀаштӀехьадалац, то есть всю жизнь вложить даьд из, ва хӀанз датта, хӀанз из де, хӀанз вож де яхар, то есть цхьа хӀаман тӀа конкретно дӀа ца вехкаш. Дукха хӀама де тахан вайна зӀамсаги, тем более дика дукха хӀама де вӀаштӀехьадоал. Я понимаю, там гӀазкхий, кхыдола къамашка, да, цӀагӀа баьгӀа постоянно, да, хулий, цхьа хӀаман тӀа, хӀана аьлча гӀазкхий, кхыча къаман, не только гӀазкхий, кхыдола, да, къамаш мишта хул, дас да, хьавел новкъостал де алац цар, это, то есть, хьавел, да, хьалйоттал белхий яхар, хӀамаш, хьахетар, вайцига мара да, дац хулий. Да, да, то есть, цхьа хӀаман тӀа, кулг говзал хинна, кхайкхий цхьа хӀама хинна, цхьа хӀама корадоагӀаргда-кх, иншаллахӀ, ший йита безам болча сага. Тем более, серьёзный вопрос да из, вай иштта хӀаман тӀа нах тӀабехаш дац, но хьарам хӀама ма де йоах вай. Хьарам хӀама ма де. ЗӀамига дале, доккха дале. ЗӀамига дале, доккха дале. Из ма де аьнна вай оалаш ца хилча, вай хӀама аьнна деза АллахӀа. Из ма де аьнна оалаш ца хилча, вай уммат уже духар, духар, духар бахьан да из. Из ма де алар, Дала хьакъала солин хӀама, сагага хӀама яхаш дац вай, навязывать деш дац вай, просто вай бахьанаш лехар алар, бахьан фу дар? Цхьа саг упрекать деш яхац вай тахан, спорт йита безам болаш, спорт ца йиташ багӀаш ба нах упрекать деш яхаш дац вай. То есть пример, наглядный пример, и Мухьаммад вагӀаш укхар, къамаьл хьадеш, базар еш, лоацца хӀанз конкретно аьлча дий, фуд Ӏа даьр ала тарлу сага из, спорт йитача тӀехьа дукхагӀа даьккхад Ӏа, аьлча кӀезигагӀа даьккхад Ӏа. Бакъдар ала, спорт йитачул тӀехьагӀа дукхагӀа даьккхад Ӏа, аьлча кӀезигагӀа даьккхад. И цхьаькха лоацца, коротко, цхьа вопрос, и коротко доход от скольки я хьа? То есть минимум Ӏа даьккха ахча мел да спорт Ӏа йитачул тӀехьагӀа бетта. ХӀанз суммаш ювц сага, мишта оал цох, цхьа цо ший аманат, цхьа хӀама хулий. Из бахьан долаш минимум аьнна аргда вай хулий. Эггара кӀезигагӀа спорт йитачул тӀехьагӀа даьккха ахча мел цхьа нормальный сумма. Хьалхара жоп, хаттар малагӀа дар, Адам, вуцалур со. ШоллагӀа дар-м атта дар. Хаттар. ДукхагӀа спорте дир ахча. Спорт заниматься де мел ха я примерно? Мишта шу хургда спорт заниматься де, профессионально? Ну, 5 шу, 4 шу, 5 шу. 4 шу. А базар юле спорт, а базар юле мишта я? Базар юле, из миссел ха яьнна хургья, из дукха яьнна хургья. Из миссел ха яьнна хургья, 4-5 шу. Цхьатарра ха я-кх Ӏа яьккхар. Спорте 4 шу даьккхад Ӏа, базар юле 4 шу даьннад Ӏа. Дукха ахча мичахьа даьккхад Ӏа, в общем, Ӏодалийтача? Беркат мичахьа? ХӀанз, лоаца аьлча, из переходной момент я са из спорта в обычные люди оалий цох. Ана спортсмен, цхьа особый человек ва спортсмен яхар вий. Къа чӀоагӀа деза сона. Профессиональный спортсмен ва со, сай иштта хила ма веза хинна веце, профессиональный спортсмен са ший личный жизнь дукха яц сона. То есть хьа личный жизнь спорте, зале, хьо гонахьа лела хьа спортсменаш ба. Нагахь мара каьца личный жизнь вӀаштӀехьадалац цхьа. Лела, цу переходной момента аз цу спорте хьийга къа дий, из къа дайнзар са, хӀана аьлча, балха эттар со. Со хьа а вена, наха шоай гаргара нах мара ца оттабеш бола метте, аз вувцаш вола са первый хинна тренер, са первый хинна волча тренеро телефон теха, иштта хьалвела ший волча, хьалвийха, тренер болх бе бар аьлар. Бе бар аьлар аз. Балха араваьлар со. ТӀаккха цига алапи дар са 12-13 бӀаь тума. ТӀаккха вай республике цу хана дика алапи да-кх из. То есть тренер из мара алапаш да а дац. ТӀаккха иштта хӀама яьннагахьа цхьа чу вар, аьла яхаш дика зӀамсаг вар цу чу, ший болх вӀаштӀехьа ца балар, балхара дӀавугар со, аьлар цо цунга, цу директорга. Цо ма яьннагахьа, балхара дӀаваьлар со, цу замдиректор дӀатӀавахар. Цу юкъа хӀанз 22 бӀаь тума, 25 бӀаь тума алапи да са цу юкъа. ТӀаккха для нашей республики это хьагӀеттара сотрудникаш ба яхаш бола, да, рядовой сотрудник ба, цар тӀехьа дац 25-27 мара зарплата. Эггара дукха вайца зарплата долаш бола нах ба-кх уж. То есть аз лелаяь хьийга къа дий, къа дайнзар са. Тренер хилар сох, замдиректор хилар сох, за счёт того, что со спортсмен хиларах, кхетам са цо хиларах. Яхар тӀехьа, со базара со юкъе волча хана тӀехьа, хӀанз тӀехьа пайда бу сона цу спорто. ХьагӀеттара со тренер мел хул, аз тренер са бе безаш бола болх хьа мел беча хана, болх хьа ца бо чугӀо ад ма дий со директор ва аьнна, кхыча ва аьнна. Аз болх хьа мел беча хана цох пайда хургба сона цу хӀамах. Зарплата хургда сона, Дала аьнна дале, пайда хургба сона. СовгӀар пайда дӀабоал, хьабоагӀа кегий нах, хьа тайпан бараш боагӀа, юртара бараш боагӀа. Ӏа профессионал цар спортсменаш ца бой, Ӏа цогӀа, Ӏа царна деш безаш бола пайда лата Ӏомалу уж, дегӀ кийчду цар. Ший бусалба саго дегӀ лоаттадар, кийчдар, из суннат долаш хӀама ма дий, тӀа маьл ба из сага. Аз спорте волча хана доаккхаш дола ахча, со спорте дӀа ма ваьннагахьа, спорте дӀаваьлча дукха ахча даьккха цхьаккха шеко яц. Цхьаккха шеко яц, спорте дӀаваьлча дукха-дукха ахча даьккхад, дукха-дукха пайда баьккхаб. Ну, массанедар гӀо де гаргара нах хилац, оагӀув лаца хьай цӀагӀара нах хилац, хӀана аьлча хьога доацар дала вӀаштӀехьа мишта да, наьна, хьа гаргарчар, хьа наьна-веший. Са оагӀорахьа, гаргара наха оагӀорахьа мел долаш хӀама лоаттадаьд, хӀама леладаьд, са оагӀорахьа аьттув хиннаб са. В среднем доход са алапи да Экажкъонгий-Юрта воке. Са болча компане алапи да са. Цига, в общем, хьаийцача, эггара кӀезигагӀа дар, са 50 тысяч алапи даьлча, бетта доацаш висац со. Ну, базар хӀама я сага ший мел долаш дола хӀама мишта да, базархочо хьал мишта да, дагара базаре воал хьо, пайда Ӏокхеташ латт, пайда хьахулаш латт, тӀаккха из ахча хьаарадаха вӀаштӀехьадалац цхьа. Из пайда ба из хьона хулаш ба, хӀана аьлча дӀаязбеш ва хьо из, мел долаш пайда дӀаязбу, хьатӀаеннар дӀаяздо, дӀадахар дӀаяздо, пайда ба из, ну, из пайда цхьа на долгосрочную игра да-кх из. На долгосрочную игра деш ва хьо, хӀана, масала, цхьа тик хьайийллай оаха, цхьа стройматериалаш йохкаш тик хьайийллай, цига чу дукха ца хуле пайда хул, то есть капает, как-никак, кхы а хьега деза хьа цига, е Ӏуйранна гӀо веза хьа цига, хӀана аьлча основное место работы кӀалйиташ яц, сахале во, тхо вордаьлча гӀатти. Е 9 сахьат даьннача тӀехьа дӀа а вахе, цига чу 10-11 тика болх бе беза хьа. Иштта хӀама да, къа ца хьегаш цхьа хӀама хилац, амма бакъда вагӀара гӀулакх хилац. Подытожить дича, хьа цкъа аьнна да хӀамагахьа. То есть Ӏа бе болаш бола болх, спортагахьа Ӏа бе болаш бола болх, цу балхо спорт йита еза, спорт йита еза яхаш вола саг, йита безам болаш вола саг. Цун возможности хьа цкъа мел дий новкъостал саг вац аьнна. Тем более профессиональный болх беш, профессиональный спортом заниматься саг из наха волаш хул. ТӀаккха наха вовзаш вола сага поддержка гаргара нахагара ца хуле хургья аьнна хет сона. То есть, хьога, хьайга, то есть, валлахӀи, гаргара саг воацаш вола тренер ма вий хьога, хьа достиженеш ховш цунна, фу даьд тхо бовзаш ва хьо наха, дер фуд ма оалий вай наха. То есть, из бахьан долаш, поддержка хургья аьнна хет сона любой уровень профессиональный спортсмена. Спорт йита-йита цхьа хӀамаца заниматься де, хӀана аьлча, мало хьо аьлча, да, иштта цхьа хӀама тӀа толам баьккхаб аз, ер вусаш йитаяр аз, вож аьлча. Тем более йитаяр аз, из бахьан долаш йитаяр аз, тем более бегу аьнна хет сона любой вайнаьха зӀамсага дий. ГӀалгӀашта дезар фуд, къаьстта гӀалгӀай аьнна хьоабу аз хӀана вай проект вайнаьха меттала е, дукхагӀа вай аудиторен ма йий ер. ГӀалгӀай чӀоагӀа мекъа ба. Вай да, со а ва царех. Со а хиннав царех. ХӀанз а кӀезига мекъа хургва со, может быть, цхьацца дола хӀаман. Хьайна уллув оттабе безаш нах уллув оттабой, цар хьо тӀехьавозаш хуле, хьа тӀехьа кхоавергва хьо, хьо сол хьалхавале сувцвергва хьо. То есть золотая середина йиц лоаттавергва хьо цар. А хьона цхьаккха хӀаман пайда боацаш бола нах, Ӏа хьайна уллув баьха хьо царца лелаш, хьа даьй-веший къонгаш бале, хьа доттагӀий бале, царех хьабала пайда бац. ДикагӀбар пайда хьабоалаш вола сагаца хила веза малагӀа волаш вола саг. Ше саг вий, малагӀа волаш вола бусалба саг, так, тем более вай долаш дола, эздел долаш дола къам, сога хаьттача, вайцул чӀоагӀа цар эздел, хӀама кӀезига формальность дукха хиле, эздел долаш хила къам хургдац, вай мо долаш дола къамана юкъе уж мо лодараш хилар эхь да вайна. ТӀаккха дин да вай, эздел да вай, ну, лодараш да вай. Иштта хила йиш яц саг. Саг, малагӀа волаш вола саг шийгара пайда хьабоалаш хила веза. ЗӀамига баьнна, дукха баьнна. Хьога шортта рузкъа дале, уж рузкъах пайда хьабийхаш нах хьатӀаузабе безаш ва хьо. Уж мо нах лаха хала да, чӀоагӀа хала да уж нах лаха. ДукхагӀа болчар фу ду, аз хьатӀаузаваь волаш вола саг, то есть аз хьа уллув ваьккха волаш вола саг тийша болх бу хьона. Е хьогара ахча лош ду, е аз эккхаву. ТӀаккха уж мо нах лийхе, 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 на тысячи юкъе цхьаъ мара коравагӀац. Из тысячи вар хьона коравелахь, бутт Ӏаш хьона кӀорда ду хьона. Рузкъаш да, тӀаккха хьона хет, делахь, сона фу де дезар аьнна хет хьона, аханера ца дезе аьле. Из бахьан долаш са дехар да, рузкъа долаш бола нахага дехар да са, шоай улларчарна, гаргарчарна, саг Даьлах чӀоагӀа мел кхер царна гӀо дар. Производство хийла из, цхьацца базара яр хийла из, е балха тӀаоттар хийла из. Нагахьа санна цхьа вола саг хул рузкъа доацаш, физически дукха хӀама вӀаштӀехьадоалаш. Цу мо нахага дехар да са, эггара хьалха сайга да са дехар, шийгара пайда хьабоалаш хилар саг. Лоацца аьлча, укх вай мажлисах АллахӀа пайда боаккхалба вайна эггара хьалха, вай мехкара бусалба наха. Нагахьа санна вай ара аудитори, вай мехкара боацаш кхычар ладувгӀе, царна а бусалба наха, масса болча бусалба наха пайда боалба вайгара. Итог, итого дий хьона 50 тысяч минимум. Сона хьахетарехь, Ӏа тика дӀайолаяьй, дувца дац вай, дувца оамал яц, дувца дика дац, бизнесмена хов аз фу яхар. Ахча мел доагӀа, мел дӀадода, мел хьадоагӀа, яха хӀама чӀоагӀа капризный вопрос я из, но хӀаьта минимум, Ӏа мел 50 доход долаш тахан вагӀаш саг ва хьо, из хьаде проблема яц аьнна, цу хӀаман тӀехьа кхетам хургба аьнна хет сона спортсменаш болча наха особенно. Особенно спортсмен. ТӀаккха кхыдола хьарам хӀама леладеш вола саг. Вай любой кхайкхий хӀама дий, хьарам долаш, кӀезига дале, доккха дале, цунна хьукам хургба аьнна хет сона дий именно хьога. Особенно известность йолаш да хӀаманга цхьавола нах ба, наха юкъе хьарам хӀамаш леладеш, наха бӀаргагуш официально хӀамаш леладеш. ТӀаккха царна дукха нах бовз. ТӀаккха йиш лекхаш дукха нах ба вай, кхетий хьо, тӀаккха йиш лекхар яхар из не только хьарам, лоацца аьлча, мо хӀама да. Том боаца хӀама да, бадар аьлча. Хьа кӀаьда аьлча, мо хӀама да-кх из, кӀаьда аьлча. ТӀаккха из нах обижать бе яхац вай, из дита безам болаш, кхы сискал яц цуга яхаш, хьо вале нагахьа санна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хьокхам болаш ба ма. ТӀаккха вай е проект йолаяр бахьан фу дар? Наха ховш да деррига хӀама. Нах деррига ховш ба. Ай, ховш дар из-м. А цо хьаца аьлча, хьанна хаций из оал. Хари сага царна къамаьл дувцаш санна, Ӏа сагага ладувгӀари разный хӀамаш да. ТӀаккха сона пример хьаца хьога аз ладийгӀача, валлахӀи, биллахӀи, дуккхача кӀаьнкашца къамаьл, интервью ма хиннавий. ВаллахӀи, цхьа мишта да хьога. Сайна мотиваци хул сона шуга аз ладувгӀача. ВаллахӀи, биллахӀи, хул. Базар я, кхыча хӀаман тӀа дукха запись ю интервью. Сайна мотиваци хул сона, просто аз хьога ладийгӀача, валлахӀи, аз хьога къамаьл ца дича, мотиваци хургйолаш моттиге саго хьадувцаш хана цхьа кхыча тайпара хул из. Ховш да хӀама наха общепринятый хӀамаш да вай мел дувцараш. Ну, а сага ши напрямую сагагара хьадувцаш хилча кхыча тайпара эффект хул цо. АллахӀ даькъала волва хьо, бусалба мел вола саг, Мухьаммад. Лоацца ер эфир вай завершить деш, юкъара хаттар лургдар аз. Из хаттар, в принципе, массанахьа тела везаш. Вай цига хьалха аракх дар, хӀанз тувсаш тохаш хӀамаш я. Уж хӀамаш, из къаракъ корта бохабеш хӀама, любой хьарам хӀама, зе, иштта цу тайпара зе долаш хьарам хӀама, йохкаш вар ва бехке, е эцаш вар ва бехке? Лоацца, коротко, вӀаштӀехьа ма дола. Йохкаш вар ва. Ну, эцарчун тӀера, къа тӀера далац. Ийраш ца хилча, а нагахьа санна с точки зрения экономики яхе, ийраш ца хилча хьашт хургьяц. Потребление ца хилча, йохка моттиг хургьяц. Нету потребителей, нету смысла заниматься этим делом. Давайте шорт будешь. Дала мехка бола берригаш, эггара вай уже. Амин, амин. Е цхьаькха мехкда, е паччахь? Мехкда хила веза саг. Фу да? Мехкда яхар паччахь арахьара хьадена дош да, хьагӀеттара. Сона хар. Мехкдаьга фу да? Мехкдаьга, Ӏалам дукха да. ДӀахоза видео. Дукха Ӏалам дукха дар, бакъдар аьлча. Эггара чӀоагӀа царга дехардар фуд? Эггара чӀоагӀа, хӀанз са тахан низ дӀакхаьчача, аз взяться дергдар Минобразование яр. Эггара чӀоагӀа взяться дергдар Минобразование. ХӀана аьлча коррупци я. Цу чу ахчах дӀачукхоалаш я. Со дийша ваьгӀав, хӀанз со дийша ваьгӀача хов аз мишта дийшад. Ше ма дарра аьлча, первый, второй курс даже лард гӀазкхий мо дӀабувца гӀуш ха яьккхай аз. Школе дийшад аз, мишта оал цох, именно математика, со школе вагӀача хана учительца къайса-къайса дискриминат бий из къайса-къайса, аз нийса хьабаь, цу харцам бенге хьа ошибка даьнна два оттаяьр са учитело. ДӀахо йола предметаш, ше ма дарра аьлча, дийшадац аз. Школе, со университете дийша ваьгӀача хов аз мел дийшад. ТӀаккха аз цу университете гӀазкхашта юкъе кераста нах бийш, вай бусалба да, уж кераста да. Вай хоза лепаш хила дезаш да, юхьамаш йоаг-йоаг. Уж Ӏаьржа юхьамаш йолаш хила езаш нах ба на практике. По теории, а на практике совсем другое. Аз со дийша ваьгӀача хана цхьан-шин предмета мара ахча денна дац аз. Из денна ахча цхьа кӀезига ахча да-кх из. Цхьа 500, 600 туман. ХӀаьта кӀезига ахча да, цхьан-шин предмета мара денна дац аз. ТӀаккха арахьа дийша вагӀаш дукха ахча ма дой хьа, расход на обучение дий, на обучение расход дукха я хьа арахьа. Но чтоб закрыть сессию, копейкаш мара луц аз цига. А ГӀалгӀай мехка, хьо цхьа бахьан дийша хьо вале, просто тхоай цӀагӀа хьан хӀама да тха, тха йиша, зӀамагӀа, эггара зӀамагӀа йиша, цунга техникуме дийша, медицинский колледже дийша этта, цхьа шу даьнна дар, и говза латта важ йохар укхаза дӀа а яьккхе, нормальни метте дийша отта йиш я вер йохар цар. Говза латта важ, сол цунна знани хӀама хиларах, кхетам хиларах. Цо яхар, 300 тума дала дезар цунна цхьан предмета. 300 тума дала дезар цунна, из дӀа а денна, Ӏохайша бийраш, цхьанне жаловаться даьд администраци главы, Евкуров яхаш хӀама да из. Жаловаться ма денге хье, укхо хьаена ахча хӀаране дӀадийгӀар йоахар, цхьа хьона да, хьона да, хьона да, хьона да яхаш. ТӀаккха аьлар йоах, Ӏоэтта-этта ший учительски моттиге. Теперь посмотрим, аьлар йоах, как будете сдавать. Прошло там неделю-две, юха из ахча хьагулдаь дӀа а денна, предмет ӀотӀаоттийта езар тха йоахар. Специально хьаахацар из йоах цо, медики прогулаш ма йой цар, за каждый прогул надо отрабатывать. Из моттиг цар рен даьнна, из моттиг цар рен даьнна. Из прогулаш йойт специально. ТӀаккха ваха-вахе, прогулаш отработать де оттий, это где-то 2-3 месяца тебе надо ходить, хӀана аьлча. За целые 3-4 месяца хьога хьаэца прогулаш ма йий уж, преподаватель хьа ца вош хьаайна уж. А ты обратно доказать не сможешь, потому что система выстроена в обратном направлении, то есть в пользу учителя. И гӀертехь, Из 300 тума аз дӀа а денна, предмет дӀакъовлийзар цунна. Цхьан преподаватель ма ӀотӀаваха везар са, цхьа предмет цо ӀотӀаоттадац аьнна са йиша. Объяснить мегаргья со, цунна-м хьаькъал тӀеар, къинтӀера вала сона, аьлар цо. Хьо аз сай наӀарга вайтара. Ер хьа къамаьл вайна юкъе хилийта, хьа йиша проблема хургьяц аьнна, шортига дӀавахийтар со цо. Аз паччахьага дехар хургдар са, Минобразование, цу тӀа цогӀа акцент яр. ХӀана аьлча, вай дийша нах дукха мел хул, вай кхетам дика мел хул, вай гӀалгӀашта юкъе дукхагӀа дийша нах хургба. Къаьстта Минобразование доал дергдар аз. Доал яхар имеется в виду, я бы посмотрел, в действительности наши учатся или они вынуждены платить. Цунга хьожаргвар со. ИншаАллахӀ, цун дӀакхетадаь хет сона из къамаьл, хӀана аьлча, в любом случае наблюдать деш ма дий за социальными сетями. ТӀеххьара цхьа хаттар да, дукха ха я, аз хӀама къинтӀера валла. Хьай даьга, наьнага иштта фу ала безам бар хьа? Аз сен духьа аьлча, хьакхашта дац вай даьшца, наьнашца вай цхьа менталитет хилар бахьан долаш дий. ТӀаккха из бахьан долаш цхьа дег чура хьай цхьа ала безам болаш да хӀама, иштта аьлча, фу аргдар Ӏа? Нанага фу аргда, нана хӀанз хӀаране дезал ба, истий ба, йижарий ба, йижарий ба, нанал дукха дезаш хӀама дац сона, масала. Цунга, со укх дунен чу адам гӀалат ма дулий, деррига адам гӀалат долаш да. ДикагӀвар дехке воаллар ва. КъинтӀера ялар дехар дар-кх нанага. Из да-кх аз аргдар. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. АллахӀа ялсмале чу. Аз нагахьа санна дика даь дале, во даь дале, адам шийна неблагодарный ма дий, в общем-то. Далла вай неблагодарный долаш да вай, вай ноаношта, даьшта хӀаьта хургда вай. ДӀабаьлча мара кхетадац цар долаш дола хьал. ЗӀамига дале, доккха дале, къинтӀера ялар дехар да-кх аз цунгара. Кхы совнагӀа ала хӀама дац мамаг. АллахӀа даькъала йойла из, АллахӀа. Амин. Дала даькъала болба берригаш ноаной, даьша. Амин, амин. Мама, цхьа тӀехьара фу аргда Ӏа, хӀанз хьожаш болча нахага фу ала безам ба хьа, коротко, цхьа ши-кхо дош. ХӀанз укханга хьожаш ба аьнна хет сона, дукхагӀа спортсменаш болча нах хьожаш ба аьнна хет сона, хӀана аьлча хьо бовзаш бараш дукха хьожаш ба укханга. ХӀанз болх беш боахкаш, хӀанз спортца заниматься деш боахкаш, дукха нах ба хьо бовзаш. Хьо бовзаш тӀаккха. Хьа интервью бӀаргайча, уж хьожаш ба аьнна хет сона. Царга, в общем, хьона ца бовзачарга, спортсменашка фу ала безам ба, именно къаьстта вешта нахага? МоллагӀа волча сагага аргдар аз, цо моллагӀа хӀама леладой, нийсдар леладе ма дезий адамо. Но цу моллагӀа хӀама леладеш волча сагага сабаре хила аргдар-кх аз. Эггара чӀоагӀа сабар дакъа дезаш дар. ХӀана аьлча хало чӀоагӀа я, базаре хало, спорте хало. Хьехархоша бий вай, царна хало я, ноаношта хало я. Мел дола адамга аргдар-кх аз. Сабар, сабар хила, сабаре хила. Са тохаш хила. ХӀара хало тӀа аьттув я. إن مع العسر يسرا, йоах АллахӀа Къуръан чу. ХӀара хало тӀа аьттув я, иншаАллахӀ. АллахӀ раьза хилва шоана, вежарий, хьажара, шоайна хеташ дола хӀама, Мухьаммад дошо санна зӀамсаг ва ер, машаАллахӀ. Шоайна хеташ дола хӀама хьаала, шоайга долаш дола вопрос хьаала. Мухьаммад, Инстаграм яц хьа, тика, тика, хӀаман рей. Инстаграм, тха рабочий Инстаграм я тха, Аль-Барака яхаш. Тха партнёраш я тикаш, дукха Моби Кинг я, Матрица я, Инкстрой я, Ламинат Холл яхаш я. Иштта хӀанз аз дӀаяхаш йола названеш оаш гӀазкхий меттала Ӏаш мезанге корайоагӀаргья шоаш. Новострой яхаш я цар Инстаграм. Аха. Новострой яхаш, Новострой 01 яхаш я мотт со хьахетара. Ну, из мишта тха Инстаграма чу продажа яц тха, из бахьан долаш тха йоккха акцент яц оаха цу хӀаман. Мы, да, в будущем будем в этом плане работать, но пока мы только, мишта оал цох, начинаем там. И Новострой сай собственный я, тха даь-вешийца юкъе са из. Ну, доал деш хьожаш, цунга совет эцаш хьожаш, доал деш вар со вуцача. Адрес мичахьа да цун? Село Экажево, улица Джабагиева, 202 хац, иштта да-кх, это сторону. Ориентировочно Экажев-Юрта, Али-Юрт, СурхгӀи развилке. В сторону СурхгӀа хьалмо хинге, Изобилие аптеке, Изобилие продуктовый тик йола. Цу юхе йола Новострой яхаш, строительный, магазин строительных материалов. Машаллах. Иншаллах, вай цу строительный магазина страничка указать ергья вай, иншаллах. Нагахьа санна Мухьаммадагара совет дезаш саг хуле, шух базар юларгахьа, спорт йитаргахьа, кхычунгахьа, да, дукха вопросаш ма хулий наьха, цхьа яхаш тайпара, дӀа мишта хьода аз хуле, тренера дӀа мишта хьода из, кхыдар, ну, цхьацца ходаш хул ма хулий, цхьацца, цхьа элементарно хӀамашкахьа совет дезаш хул сага. Цхьацца ший юхаузавар бахьан долаш дале, кхыдола бахьан долаш дале, Мухьаммад, иншаллах. Мухьаммад, новкъостал дергда аьнна хет сона любой сага, ший аьттув болаш. Да, ховш да хӀама жоп лургда, Дала аьнна дале. ДӀахо да хӀама. Ший аьттув болаш. Иншаллах, иншаллах. АллахӀ раьза хилва шоана, комментареш язде шоайна хетар, Ӏа язде, Мухьаммад, иншаллах, ешаргья аьнна хет сона комментареш. Еш хьожаргва, хату ешаргья, Дала аьнна дале. Ший аьттув ма боалла, тӀаккха шоай долаш дола хаттараш Ӏа язде, е мо болаш бола наха шоай долаш дола хаттараш Ӏа язде, иштта е санна ший наха пайда баккха безам болаш саг вале, вай цхьа связь вала, иншаллах, вай хӀанз цу Мухьаммада бусалба наха баьча тайпара, иншаллах, пайда боаккха болаш моттиг хьергья вай, иншаллах. Дика да, АллахӀ раьза хилва шоана, Хьажа Мухьаммад, АллахӀ раьза хилва хьона, АллахӀ бекъа волва хьа. АллахӀ аьттув боаккхалба хьа. Амин, амин, Дала. АллахӀ дезал иман чу кхеболба хьа. Хьай санна хьинар долаш. Амин, амин. Со лаьтта йолаш, хьалкхебе аьттув боалба хьа дезал. Салам-моаршал дӀалела наьнага. Да, салам-моаршал хьона. Дика да, АллахӀ пайда боаккхалба шун проекта, е вай даь къамаьла пайда хургболаш. Со подписаться даь ва укх хӀаман, хӀана аьлча сага ахьтагӀа да, незаметно волаш, цӀихеза волаш лелаш дукха ахьтагӀа, паргӀатагӀа да цун дина оагӀорахьа, дунен оагӀорахьа. ХӀаьта дале а дийце, пайда хьабалар сатувсаш, пайда хилар сатувсаш къамаьл даьд тхо, Дала аьнна дале, укх хӀаман. АллахӀ раьза хилва, Адам, шоана е проект е, шуга пайда ба боацаш, шоана пайда ба болаш, шоана укх проекта зе хургдоацаш, дӀачукхоалаш е проект. Амин. АллахӀ аьттув боаккхалба дикача хӀаман тӀа. Амин. Дика да. Давай, дика да. Дика да. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.